Sabah, kawan. Jadi lokasi pilihan hari ini merupakan laluan utama orang dulu, orang British, orang Jepun, dan orang kampung di sini untuk seberang ini Sungai Padas. Di bawah saya sekarang adalah Sungai Padas, kawan. Saya ada di jambatan sekarang. Dulu lah, dulu, kawan, ha. Jadi merupakan laluan utama diorang di sini. Jadi tidak ada laluan yang menghubungkan antara darat sebelah dengan darat sebelah, kawan, untuk melalui ini Sungai Padas. Boleh juga berenang lah, kawan, ha. Boleh juga pakai perahu lah, tapi buaya dia buka-buka mulut. Pigi gumisi. Jangan. Hati-hati, Ayang. Okey, Ana. KB kah? Eh, bukan, Mai, bukan. Bukan. Di anu, di Kemabong, Kemabong. Kemabong tu sebelah Tenom. Mau jalan mau pigi ulu sudah. Mau jalan mau pigi Long Pasia. Long Pasia kan, kawan? Penyelamat alam maya. Terima kasih. Mari, kawan, saya bercerita dulu sama kamu, kawan, tentang sejarah dan pembentukan Kampung Kemabong. Boleh? Mari kita, anu, mari kita. Bukan Long Pasia kat sini. Eh, Long Pasia lah, kawan. Teddy, Bia, terima kasih. Tidur senyum-senyum, angkol kompom. Tomani, Jalan Tomani, Jalan Tomani pula. Jalan Tomani, kawan, bukan Long Pasia, Jalan Tomani. Jadi Long Pasia itu ada jauh lagi lah, jauh lagi, kawan. Tapi Tomani lah yang paling dekat dengan di sini. Selepas Long Pasia, kita akan jumpa Tomani untuk pigi arah ulu lah, kawan, lah. Tapi sekarang kita hanya berhenti di sini, selepas Long Pasia. Selepas Kemabong, kita akan jumpa Tomani. Jadi sekarang kita berhenti di Tomani untuk mengungkapkan cerita-cerita yang pernah berlaku di sini satu ketika dahulu. Boleh, kawan? Rundum sini, kawan. Rundum sana jalan dia di depan. Tadi kami pigi Rundum. Saya pigi Rundum tadi, kawan, sama si Boy, sama si Aim Balaran. Tapi jalan Rundum lah. Tapi tidak boleh, kawan, ah. Tidak boleh pigi di sana pasal internet dia macam getek. Sampai separuh jalan, tidak separuh lah. Mungkin dalam 3-4 kilometer, 5 kilometer, 6 kilometer kami naik tu bukit. Sudah sampai mau dekat-dekat puncak pun tidak berapa, mungkin di tengah-tengah bukit lah. Lepas tu cek internet tidak boleh. Padahal di sana lokasi ada yang betul-betul menarik. Long Pasia Jalan Sipitang. Eh, okon. Jalan sini, Easy Auti. Jalan sini, kawan. Lain tidak kuat. Ya, ulu Tomani ada kampung lagi, angkol. Ya kah? Ikut jangan, angkol pernah datang Bukit Layang-Layang. Tiada internet sana. Legend Taran hadir, terima kasih. Jadi kawan, selamat malam. Malam ini kita berada di kampung, ini kampung, kawan, ah. Yang ini kena panggil Kemabong Lama. Ini nah, Kemabong Bawah, Kemabong Lama nama dia. Dan dulu di sini sekitar tahun 1941 sehingga tahun 1945. Kawasan ini merupakan kawasan kubu yang paling kuat untuk tentera Jepun di kawasan ini. Ni nah, kampung sudah sekarang kan, kawan, cuma dulu ini adalah kubu tentera Jepun ni. 1941 sehingga 1945. Dia punya jarak masa itulah, kawan, ah. Eh, tonton gua berjalan. Eh, getek punya motor. Kenapa diorang berdiri di sini? Kenapa diorang ada di sini, kawan? Sebab diorang mau dekat sama itu kubu Ontoros sama Antanom yang ada. Ada kawan, ah? Ada orang limpas. Kaja, terima kasih. It's me, terima kasih kawan. Kamu tolong follow diorang dulu, kawan. Daripada nombor 1 sampai nombor 10. Abang, terima kasih. Kaja, terima kasih. Jadi kenapa tu tentera Jepun ada di sini? Diorang mendirikan kubu di kawasan sini. Sebelum diorang datang kasi berdiri kubu sebelah sini, kawan, diorang bom ini tempat. Ini tempat supaya senang diorang ambil ini kawasan. Jadi bila diorang, eh, tonton kau berjalan, kawan, terima kasih. Terima kasih. Jadi bila diorang dapat tawan ini kawasan, diorang jadikan kawasan Kemabong Bawah ini, Kemabong Lama ini, kawan, sebagai kubu pertahanan Jepun yang paling kuat pada ketika itu. Taulah, anu, kawan, ah, Jepun bukan diorang memerintah, diorang menjajah bah. Itu adalah masa Perang Dunia Kedua. Jadi diorang menjajah kawasan ini, jadi banyaklah pembunuhan dan rompakan berlaku di sini, termasuk buruh paksa, perbudakan dan juga itu, apa, dan juga pembunuhan lah di kawasan di sini dulu. Jadi bila diorang mau ambil ini kawasan dulu, diorang menggunakan kekerasan. Diorang bom ini tempat dulu. Kenapa diorang berdiri di sini? Sebab diorang mau dekat sama Rundum. Dari sini mau pigi Rundum kurang lebih dalam 30 sampai 40 kilometer lah. Jadi diorang mau dekat itu Rundum sebab diorang tahu pahlawan terbilang di sini pada ketika itu Ontoros dan juga Antanom. Aki Ontoros dan Antanom, kawan, ah, bertapak di sana dengan kubu diorang yang masih ada sampai sekarang. Sebab itu saya berhabis, kawan, untuk push itu QR. Untuk push itu, apa nama, kawan, Starlink. untuk kita dapat itu internet di sana Rundum. Bila kita dapat beli Starlink 13,000 ringgit, kawan, tempat pertama saya mau datang adalah itu Rundum. Di tempat diorang punya anu, di tempat diorang punya markas dulu secara solo, satu orang, kawan. Boleh, kawan, ha? Ada lato-lato akan. Akan, kawan. Mari, kawan. Saya bercerita sama kamu. Jambatan ini baru saja diwujudkan. Yang ini, kawan, jambatan ini, ni nah. Jambatan ini baru saja kena buat ni, kawan. Yang ini. Ini baru saja kena buat. Ini merupakan laluan orang pada zaman now lah. Tapi dulu ada feri di sini, kawan. Laluan pakai bot-bot, kawan, untuk anu, untuk menyeberangi daripada sungai sana sampai sini. Daripada seberang sana sampai sini. Ini jambatan baru saja wujud. Jadi untuk orang yang tidak mau menaiki feri, mungkin feri itu mahal lah pada ketika itu, kawan, nah. Diorang menggunakan sampan persendirian kalau ada, ataupun diorang menggunakan jambatan gantung untuk menyeberangi ini sungai. Ya, tonton kau berjalan. Tu nah jauh diorang punya jambatan, kawan. Jambatan diorang sebelah sini, jambatan gantung. Cuma lama sudah lah. 2 tahun selepas ini jambatan yang ini kena buat, itu jambatan gantung masih kena guna. Tapi selepas 2 tahun, tidak sudah kena guna, kawan lah. Yang itu jambatan gantung sampai ke hari ini. Dia punya papan pun berjatuhan sudah. Jadi kalau kamu mau tengok muka tu jambatan gantung, kamu boleh pergi tengok di video TikTok. Sebab ini malam, kawan, kita tidak boleh jalan di jambatan gantung, semak sudah. Semak sudah, kawan. Macam di Tomani, bukan? Di Kemabong ini, kawan. Masih di Kemabong, kawan. Kita ada di Kemabong bawah, Kemabong darat, Kemabong anu, Kemabong lama, kawan. Di Kemabong yang ini. Tu nah dorang punya jambatan, kawan. Nampak kah? Nah kan, sayang kawan, tidak nampak. Sini, tu nah jambatan gantung dorang. Itu adalah jambatan lama dorang lah. Untuk kegunaan pejalan kaki, kenderaan bermotor, kereta tidak boleh jalan, kawan, ah. Jambatan gantung juga nama dia. Basikal mungkin boleh, kereta sorong boleh. Jadi dorang menggunakan itu laluan, satu-satunya laluan dulu sebelum adanya ini jambatan. Untuk seberang daripada darat sini, pigi di sana, dan seberang daripada darat sana, pigi di sini. Sebab ini Sungai Padas, kawan, ah, luas betul. Jadi tempat itulah dorang guna untuk angkat pesakit, angkat barang-barang, pengangkutan orang. Macam kalau mau pigi Tenom kan, laluan utama untuk pigi darat sini, ini jalan raya dulu di sini adalah jalan daripada itu, jambatan gantung. Dan juga jambatan gantung itu juga digunakan untuk angkat jenazah. Kan, kalau ada orang meninggal daripada seberang sungai sini, dia punya plan mau kena kubur di sana, di atas bukit ada tanah perkuburan, kawan, dan di sana pun ada tanah perkuburan. Diorang akan menggunakan itu laluan jambatan untuk pigi hantar di sana. Begitu juga sebaliknya, kalau ada orang meninggal di kawasan sini pada ketika itu, dia kena kubur di tanah perkuburan yang ada di seberang sini, diorang akan menggunakan itu sebagai laluan untuk angkat itu jenazah. Jadi, adat dan istiadat di sini itu menarik, kawan. Untuk di Kemabong ini, tadi saya ada bercerita dengan penduduk kampung yang kebetulan tinggal di sebelah rumah tradisi, rumah kebudayaan yang ada di sana hujung, kawan. Saya tidak tahu apa nama tempat dia lah. Nih, aku takut. Sana tempat dia, kawan, dan saya tidak juga tahu nama dia. Cuma saya datang di sana, betul-betul diorang ini adalah orang yang mengutamakan tetamu. Kami disambut dengan kopi, kawan. Jadi kami bercerita panjang. Jadi saya sempat bercerita sama dia, sempat mendapat info daripada itu orang kampung di sini yang ada di sana rumah dia, kawan. Rumah kebudayaan itu merupakan rumah persatuan, rumah persekutuan untuk menyatukan bangsa-bangsa yang ada di sini, masyarakat yang ada di sini. Salah satu sebab dia kenapa itu mayat kena simpan di dalam rumah kebudayaan, supaya tetamu-tetamu yang datang, orang-orang kampung yang datang, keluarga-keluarga yang datang untuk bagi last respect, berkumpul di sana dengan selesa. Dia macam anu lah, kawan, memberi keselesaan kepada orang sekeliling. Itu rumah, bukan adat, kawan, ah, bukan adat. Bukan macam mana, kawan, ah? Dia hanya, itu rumah kebudayaan, kena simpan mayat di rumah kebudayaan bertujuan untuk memberikan tempat yang selesa kepada orang yang datang pigi bagi last respect. Sebenarnya. Bukan memang anu, bukan memang ada adat begitu, tidak. Adat lah sudah, kawan, ah, masuk adat sudah lah. Masuk adat sudah, tapi kenapa kalau ada jenazah kan, ada orang yang meninggal kena simpan di sana? Sebab rumah dulu-dulu tidak terlampau besar bah. Sebab di sini, kehidupan di sini, kehidupan diorang macam satu hati. Biarpun dia ada di seberang sungai di sini, yang meninggal di sebelah sungai sini, kawan, yang dari seberang sungai sini akan datang pigi berkabung selama mana itu mayat berada di rumah kebudayaan. Jadi bayangkan mayat itu kena simpan di rumah pada ketika itu. Sempit itu rumah dan pengunjung, tetamu, tonton, ih, cantik kilat dia, kawan, ah. Tetamu yang datang untuk pigi di sana rumah, rumah si mati, kawan, kesian, sempit, tidak selesa. Jadi, diorang memberikan keselesaan kepada keluarga dan juga tetamu yang datang pada ketika itu. Wah, itu menarik kawan ah. Dan betul dia bilang. Betul kawan. Ada di antara mayat yang kena anu, yang kena simpan di sana melebihi 7 hari. Sampai anu kawan, sampai keluarga-keluarga dia akan datang semua. Cuman kita demi menghormati adat dan istiadat kawan. Sebab itu adalah rumah kebudayaan, rumah adat. Kita tidak pigi di rumah kebudayaan. Tapi kita kasih cerita sajalah kawan, di jambatan ini kah, di mana-mana kita berjalan di Kemabong ini, kita akan bercerita tentang diorang punya keunikan. Unik kawan, unik. Kalau tonton kau berjalan, puki anjing, anjing. Ni. Masih simpan di tajau. Kalau macam di Rundum, dia bilang, iya. Dulu, saya bercerita sama tu orang kan, yang di Rundum, iya. Diorang akan simpan itu mayat di rumah panjang, di dalam kayu yang dipahat. Kalau sekarang dia bilang senang lah. Kalau sekarang senang. Kau pigi saja kedai, dia bilang, order keranda, buang 7,000, siap. Boleh kubur sudah. Kalau dulu tidak. Diorang akan tumbang satu kayu balak yang besar. Diorang akan pahat macam perahu dan simpan itu mayat sampai membusuk dan sampai kering sendiri di sana. Bila dia sudah kering, simpan di rumah panjang kawan ah. Jadi bau mayat itu sentiasa macam jadi kebiasaan sudah kalau di rumah panjang Murut dulu. Cerita dia orang. Cerita dia tadi kawan ah, bau mayat itu macam kebiasaan sudah. Kalau kena simpan itu mayat di rumah panjang, kan rumah panjang dulu-dulu adalah rumah panjang kawan. Bila dorang simpan itu mayat di sana, adalah jadi kebiasaan sudah dorang terhidu setiap malam. Kalau siang dorang keluar pigi tabasan, pigi bekerja. Jadi bila dorang balik malam, dorang akan tidur bersama-sama itu mayat di rumah panjang. Jadi dorang akan tunggu selang beberapa lama sehingga air mayat itu kering sendiri, isi dia mula mengering, tulang dia mula mengering, dan mayat itu akan disimpan di dalam tajau untuk disimpan atau dikuburkan. Nah, unik kan kawan? Unik cerita dia orang. Saya suka kawan ah tentang cerita-cerita rakyat begini sebab saya berada di dalam kelompok kaum Dusun bah kawan, suku Dusun. Jadi keunikan daripada bangsa lain itu saya suka untuk meneroka. Saya suka untuk mendengar. Siok kawan. Ni, aku takut. Kawan, kamu ada tap-tap screen? Alah, jauh lagi kawan ah, 700,000. Jadi hari ni kita dibagi peluang, si Adam suruh jalan sini kawan. Si Adam itu yang sana jual burger kawan. Dia bilang kau jalan sana yang di laluan yang berdekatan dengan jambatan. Ni nah kawan ah, jambatan dia. Di sini terlampau banyak cerita ni kawan sebenarnya. Ini adalah laluan dulu, laluan yang paling lama penduduk kampung kawan. Begini ni laluan dia kawan. Daripada jambatan sana pigi di sini. Ini laluan dia kawan. Dulu lah, dulu. Sekarang pun masih juga orang limpas lah, tapi jarang orang jalan malam bah ini kawasan. Terlampau banyak cerita-cerita yang horor di sini. Ini lah bambu dia kawan. Bambu pertama ini terlampau banyak cerita-cerita yang horor. Yang ini nah, orang tidak mau berjalan secara bersendirian mungkin lah kalau malam kawan ah. Jadi kita akan jumpa pohonan-pohonan bambu di dalam sini. Kita akan jumpa gudang lama yang mana dulu tempat orang parking kereta sebelum menggunakan itu jambatan untuk seberang sungai. Sana kan ada satu jambatan gantung. Ini tidak wujud dulu kawan ah. Di sini diorang akan simpan, ada satu zing-zing itu, zing-zing di sana. Kita akan jumpa itu di dalam perjalanan inilah. Diorang akan parking kereta sana dan menggunakan ini jambatan untuk pigi seberang sungai sana. Untuk orang yang berkereta dulu lah. Untuk yang orang yang berkereta. Jadi ada di antara individu yang pernah bercerita, diorang pernah merakam sosok perempuan yang berterbalik. Diorang kena kejar kawan ah. Perempuan itu memakai pakaian putih. Biasalah, tiada hantu pakai pakaian pink, terkejut aku kawan ah. Belum lagi kau pernah dengar, "Ih, semalam kami pernah jalan di sana. Kami jumpa perempuan hantu, dia warna pink." Oh, Blackpink gitu kawan. Tiada kawan ah, terlampau. Terlampau cerita dia. Terlampau cerita dia kalau begitu kawan. Jadi di kawasan inilah ada orang yang pernah rakam video kawan ah. Diorang pernah, hei ya. Ada, hei dah, berdiri juga belum masalah kawan ah. Ada orang yang pernah rakam video, diorang pernah kena kejar oleh sosok perempuan yang memakai baju putih tapi berjalan secara berterbalik. Dia bukan berjalan yang berdiri kawan ah. Dia macam merangkak, cuma berterbalik. Dia berterbalik. Kamu paham kah? Kamu tahu kah kawan? Kamu tahu kah macam mana muka dia? Yang berterbalik. Dia punya pusat di atas awan. Ih, aku takut. Aku takut kawan ah. Itu di antara cerita lah. Sering kali orang nampak ni, ni nah bambu kawan ah. Itu cerita diorang lah. Saya tidak tahu betul atau tidak. Jadi ini malam adalah cerita kita untuk melalui ini jalan sambil bercerita tentang, tonton cerita puki anjing sama ngamput. Ih, anjing kau. Ih, dah. Ih. Sambil kita bercerita tentang pengalaman orang di sini. Kenapa mau seram-seram tiba-tiba? Macam Ju-on lah, kurang lebih macam Ju-on lah, kawan. Cerita diorang lah. Jadi itu video ada, dia bilang, tapi tidak pernah kena kasih sebar. Jadi bagi individu yang mau tengok, datang sama orang dia sendiri untuk tengok tu video. Tidak tahu, mungkin terpadam sudah lah, kawan lah. Sebab terlampau lama sudah itu video juga, dan juga telefon rusak juga mungkin. Salah satu telefon rusak dan itu video terus hilang lah. Ini nah bambu ini, yang bambu di depan ni, kawan, selalu orang nampak sosok perempuan konon. Ada yang nampak itu sosok perempuan gentayangan secara berdiri. Ada di antara diorang yang pernah nampak sosok perempuan yang berterbalik. Kena kejar, kawan, ah, ini kena kejar. Tidak tahu juga lah, logik kah tidak, orang boleh berlari dalam keadaan berterbalik. Kalau itu adalah orang yang cuba menakut-nakutkan lah. Bolehkah, oh, tonton kau, puki berlari, kawan. Bolehkah anjing berlari? Bolehkah orang berlari dalam keadaan yang berterbalik? Dia macam anu bah, The Matrix, kawan. Nah, dia berlari macam The Matrix, mengejar. Saya rasa orang tidak mampu buat begitulah, kawan, ah. Diorang kena kejar itu perempuan, sosok perempuan yang ada di sini pada ketika itu dengan cara yang berterbalik, nampak dia punya muka dan dia punya mulut muncung lah, menurut si Momo tadi, si GT. Si GT nama dia, kawan. Menurut diorang. Tapi tidak tahu kesahihan cerita itu betul atau tidak sajalah, kawan, ah. Saya tidak tahu betul atau tidak. Hantu Matrix mungkin. Mr. Jeff, terima kasih. Ada ni, kawan, orang-orang daripada Kemabong di sini yang memang tahu ini cerita. Diorang sedang tengok ini live juga. Nah, ada, kawan, memang cerita itu tular bah itu, kawan. Heboh untuk di kawasan Kemabong saja mungkin lah. Cuman bukan senang juga lah, walaupun kita berjalan satu, tonton kau puki, puki anjing, mengamput, amput. Apa itu? Apa yang menyala sini tadi, kawan? Kamu nampak kah? Putih lah, putih tapi. Putih, kawan. Munsang. Putih, kawan. Mata dia putih. Bukan mata dia merah. Merah munsang. Yang putih. Cahaya dia warna putih bah. Aku takut. Aku takut. Ni nah orang sini, kawan. Ni nah. Di antara cerita-cerita yang saya kasih cerita sama kamu, diceritakan oleh ni nah, si GT. Dia orang-orang sini, kawan. Sini ni bambu yang inilah, dia bilang. Bambu ini yang paling seram menurut orang sini, kawan, nah. Menurut orang sini, bambu ni nah yang paling seram. Konon-konon diorang pernah nampak lah sosok perempuan yang berdiri di sini, di bambu ini. Tapi dulu lah mungkin, kawan, ah. Mungkin cerita dulu, sebab dulu mungkin kuat cerita dia. Sekarang kebanyakan hantu moden sudah loh, kawan. Jin-jin dia moden sudah. Malas lah, dia bilang. Masuk TikTok, dia bilang. Dia tahu-tahu, kawan, ah. Kalau kau datang, kau bawa kamera, tiada. Tiada, kawan. Paling jarang mau keluar. Kalau ada lah keluar ini malam, kawan, ah. Kalau ada lah keluar itu makhluk betul-betul di depan kita ini malam, kawan, ah. Saya pakai boxer balik KK. Betul-betul. Kalau dia berani keluar ini malam. Tapi susah lah, memang susah lah. Kalau mau, nah. Antum pakai laptop, iya. Saya rasa lah. Kawan, kamu ada tap-tap screen? Ih, malas aku kamu tidak tap-tap screen. Janji, janji, kawan. Janji. Lag, tidak mungkin lag lah. Hah? Tidak mungkin lag lah, kawan. Itu tower dia punya bas. Sini saja tower dia, kawan, punya basar. Lag sikit mungkin lah, Miss Bibi. Terima kasih. Macam terowong, iya. Kami pun malas, Uncle. Okey ja, okey ja kan, Mir. Biar dorang, Mir. Biar dorang lag, dorang yang kuat tengok blue sebenarnya tu. Jadi di antara laluan yang selalu kena nampak dulu lah, pernah kena nampak perempuan adalah ini, di kawasan sini. Tapi gelap-gelap begini, kawan, saya tidak tahu itu cerita betul-betul wujud ataupun cerita itu sekadar direka-reka supaya time dorang datang di sini berkintut, kawan, kurang ajar. Time dorang datang di sini pigi mengatur, tiada orang berani datang di sini. Jadi kau berteriak lah, pak, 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 dia bilang berkintut sana, tiada orang berani datang, kawan. Sebab takut hantu di sini. Padahal tempat dorang cerita, buat-buat cerita supaya dorang boleh berkintut bebas sini. Nah, ada di antara tempat yang memang begitu, kawan. Tonton kau berjalan. Ada yang mengamput sini. Ada anjing, kawan. Ada di antara tempat yang memang begitu. Orang sengaja kasi buat itu cerita supaya kau tidak berani datang sana. Terutama di kebun buah-buahan terbuang. Kamu tahu, kawan? Ada satu pohon durian di sana di siring hutan, kalah. Cerita dia beginilah, kawan, ah. Ada satu pokok durian di siring hutan. Cuma itu durian adalah milik bersama. Jadi karena si tamaha satu orang ini, dia tidak mau orang pigi ambil tu durian, dia buat satu cerita, dia buat satu video dan dia buat satu cerita, dia kena bubut, tonton, dia kena bubut puki. Dia buat satu cerita yang dia kena kacau pontianak bah. Jadi supaya orang tidak datang pigi di sana. Saya dengar bunyi menangis sini, kawan, ah. Kurang ajar binatang mungkin lah. Tempat buang sampah gini. Nah, inilah salah satu sebab kenapa diorang kasi ada itu cerita penampakan pontianak sini, supaya diorang senang buang sampah dan tidak kena ambil tindakan. Kurang asam, kawan, ah. Ini nah sungai sudah ini, kawan. Oh, tempat begitu gini, betul, tempat mengatur. Ada gua-gua sini bawah dia. Ini kawasan ni. Tahu, kawan? Jadi itu antara cerita lah, antara cerita. Ada di kampung kami begitu, kawan. Ada di kampung kami begitu. Ada satu durian terbuang di seberang sungai. Jadi itu durian adalah hak milik bersama, memandangkan tanah itu sudah kena jual bah. Diorang punya durian juga dulu lah, ho, tapi sudah jual itu tanah sama orang Penampang. Jadi itu durian adalah hak milik bersama selagi mana dia punya tuan durian tidak datang pigi ambil. Jadi bila ada orang datang pigi ambil, dia kasi reka satu cerita yang dia pernah nampak naru susu. Kamu tahu naru susu, kawan? Naru susu. Pandai lag, kawan. Padahal tower full bar sini, kawan, betul-betul full bar lah. Saya nda lah sudah bohong, kawan, full bar yang terlampau. Lag, full bar, betul-betul full bar, 4G full bar. Made in Thailand lagi, kawan. Berseberang ja kita, kan? Eh, kawan, terima kasih untuk kamu punya transfer di dalam itu TNG, kawan, ah. Terima kasih. Saya tidak terbaca sudah yang lain, tapi di sini saya terbaca Francilla, si ni lagi tiada nama, si Jeffrin. Terima kasih, kawan. Terima kasih untuk kamu punya sponsor untuk kita kumpul duit di sana, Touch 'n Go yang ada di bio itu, kawan. Untuk kita kumpul duit beli itu Starlink. Kalau itu masih lagging lagi, kawan, tapi 13,000 ringgit, kawan. Gila, gila. 5G, 4G, 4G, 4G. Sambung cerita. Okey. Ada satu tu durian yang di tengah-tengah hutan begitu. Jadi dia buat itu cerita bah. Dia buat itu cerita supaya itu kami di kalangan budak-budak yang suka pigi tunggu itu durian tidak berani datang sana sudah. Jadi mungkin itu berlaku juga di mana-mana tempat yang saya pernah explore lah. Hah? Oh iya, ada tanah lapang sini, kawan, ha? Ni nah, ada tanah macam tanah lapang. Tempat begitu lah betul. Tempat orang memancing bah ni, kawan, sebenarnya. Ini laluan ini orang memancing. Ni nah, tempat memancing bah ini. Diorang pigi cari-cari memancing-memancing di sana. Jadi cerita tentang penampakan perempuan itu di sinilah. Di sinilah, kawan. Cuma kalau menurut saya sekarang ada aura, tapi sikit betul, kawan. Kecil betul aura dia. Sana seberang pun rumah orang sudah bah. Di Kemabong Lama bah ini, kawan. Kemabong Lama. Gitu. Kan, kawan? Lag sikit lah. Dorang pandai Akindo saja sana. Iya. Gitu, kawan, kamu tidak tap-tap screen, sama kamu tidak pigi follow daripada nombor 1 sampai nombor 10. Tolong, kawan. Tolong saya, kawan, follow daripada nombor 1 sampai nombor 10. Dan ayo kita beramai-ramai 1,100 orang. Kita punch card, kawan. Kita punch card gelang-gelang tangan. Boleh, kawan? Okey, terima kasih. Jam 12 sudah, kawan. Kita punch card dan juga gelang-gelang tangan supaya kita boleh menduduki popular Malaysia. Jauh saya berjalan di Kemabong, kawan. Nombor 10 popular pun kita tidak boleh duduk. Jauh ni dia punya jalan sebenarnya. Hai, lagging kawan, ah. Pandai lagging. Kaja, terima kasih. Pandai lagging. Kajap kawan, ah, saya tukar anu. Terima kasih semua kawan-kawan. Jaslina Jut, terima kasih. Terima kasih, Brandon, terima kasih sudah berkongsi rezeki kawan. Steve, Jess, terima kasih. Harap-harap okey lah. Kita pakai Maxis lah. Tadi Celcom kawan ah. Johnny, terima kasih. Karamanuk, Ida, terima kasih untuk dia punya punch card, punch card dan gelang-gelang tangan. Nombor 13 loh kawan. Ayo malam ini, untuk malam terakhir kita berada di Kemabong. Kalau kita berjaya menduduki lima dan ke atas, besok kita masih stay di Kemabong kawan. Kalau kita berjaya menduduki tangga kelima. Top 10 sajalah kawan. Jangan terlampau tinggi lah. Nombor 10 dan ke atas. Besok kita masih duduk di Kemabong sampai habis kita live. Kalau kita berada di nombor 10 saja. Saya mau bawa kamu pergi kilang lama. Sana di Bukit Rukut, apa nama dia kawan, ah? Ruhud. Ada satu kilang lama di sana, tapi mau minta izin lagi lah. Boleh kawan? Crystal Nova, Kaja, terima kasih. Oh, dah punya jauh kawan. Jauh. Sabel, terima kasih. Mari kita sambung perjalanan kita pergi di sana. Jadi di depan ni nah kawan, ah. Ini merupakan hujung dia punya itu jambatan. WA, terima kasih. Terima kasih semua. Kita di popular nombor berapa? Ai, getek pula kawan, ah, tidak pula. Mr. Jeff, terima kasih semua kawan-kawan, ah. Minta maaf kalau tidak tersebut nama. Popular nombor 8. Kasih hold di nombor 8, kawan. Saya belum lagi mau balik bah ini, kawan. Saya belum mau balik dari Kemabong. Cuman jauh perjalanan sana, kita di nombor 80. Jauh-jauh saya mau bawa berjalan, tapi kita tidak sampai, kita tidak di atas, kawan. Jadi di depan ni, kita akan jumpa satu macam, apa dia orang panggil, kawan, ah? Ada apa dia orang panggil tadi? Ini parking bah ni, kawan. Di mana itu, ah? Parking bah, kawan. Parking dulu-dulu. Tonton kau. Parking anjing. Parking, kawan. Parking bas di sini. Ini pun boleh tahan juga dia punya cerita lah, tapi saya tidak dapat cerita yang banyak-banyak, kawan, ah. Sebab kampung orang, dan saya cuma mau bercerita tentang sejarah dan juga sikit-sikit cerita seram lah. Nah, kan kurang ajar. Wangi bunga. Nah, kan? Sekejap, kawan, ah. Sekejap, ah. Saya kasih tinggal kamu sini sekejap. Ada wangi bunga cempaka. Sekejap, ah. Kawan, terima kasih. And Mr. Jeff, Johnny, terima kasih. Kita di popular nombor 7. Jangan berhabis pergi nombor 1, yang penting kita hold saja, kawan. Ada wangi bunga cempaka, kawan, ah. Sekejap, ah. Cempaka, melur, melur. Mungkin kau kuat. Mungkin kau adalah sosok terkuat yang pernah mengganggu orang kampung di sini. Cuba kau keluar di depan mata saya, saya bawa kau bercerita. Kalau kau cantik, saya bawa kau balik. Kalau tidak, kau tinggal di sini. Kenapa kau berlari berterbalik? Persoalan dia, kenapa kau berlari berterbalik? Mesti lagging tadi kan, kawan? Saya terlupa saya bawa telefon. Lag kah tadi? Ada wangi bunga anu, kawan, ah. Bunga melur kah? Melati kah? Yang bunga putih kecil-kecil. Padahal saya sedang merokok ni, kawan. Saya sedang merokok, saya boleh tercium itu wangi bunga dia. Ni nah ni, kawan, ada zinc-zinc di sini bah ni. Yang ini merupakan dorang punya anu dulu. Merupakan dorang punya tempat gudang, gudang, kawan, ah. Nama dia gudang ni. Dorang, tonton, dorang panggil puki bah ini, anjing. Puki bah ini. Dorang panggil gudang ini. Dorang panggil gudang ini tempat yang mana dulu ini merupakan tempat parking kereta. Dorang parking kereta di sini, lepas tu dorang akan berjalan ikut jambatan gantung. Ini kah jambatan gantung dia, saya? Di mana jambatan gantung? Tonton kau. Sini, ini. Sini kah jambatan gantung dia, kawan? Ini nah. Yang ini adalah gudang-gudang lama, kawan. Tempat dorang parking kereta lama betul, kawan, ah. Sebelum itu jambatan simin tadi kita lalu, sebelum itu jambatan simin kita limpas, sebelum itu jambatan simin siap, ini gudang sudah ada. Jadi, terlampau lama sudah lah. Saya tidak tahu berapa tahun, kawan, ah, untuk ini gudang. Mana yang bau wangi bunga cempaka? Tonton, wangi puki tadi. Anjing. Wangi anjing. Mana yang wangi bunga cempaka tadi, kawan, ah? Hilang. Bunga melati. Bunga melati. Tidak, sudah. Sekejap saja. Itu pun dalam keadaan saya merokok, saya boleh tercium wangi bunga cempaka. Bunga melati. Ah, inilah dia punya besi jambatan gantung. Ini besi jambatan gantung ni, kawan. Jadi jambatan gantung dia dulu daripada sini menyeberangi sungai kah? Kalau saya tidak salah lah, yang jambatan gantung lama. Mana itu dia punya zinc-zinc tadi ya? Ini jambatan gantung lah, kawan. Kalau saya tidak salah, ini adalah jambatan gantung. Ada bah zinc-zinc, kawan. Masih nampak lagi zinc dia. Zinc tua. Tiada, kawan, ha? Mana itu, ha? Tadi saya ada jalan sini waktu siang. Walaupun saya tidak jalan yang jalan kaki, saya pakai kereta, kawan. Saya boleh nampak itu zinc bah. Tempat diorang parking dulu-dulu, kawan. Jadi kalau macam ada pesakit, kesian. Kalau ada macam pesakit yang kena bawa daripada seberang kan, ini kan laluan diorang mau pigi Tenom dulu. Ini nah laluan diorang mau pigi Tenom, kawan. Yang ini jalan. Jadi kalau macam ada pesakit daripada seberang, dia bilang si Boy lah, si Aim Balaran. Kalau ada pesakit daripada seberang, kena bawa naik itu jambatan gantung pigi di sini. Jadi tempat diorang tunggu itu yang di zinc-zinc itulah, dia bilang. Tempat diorang tunggu itu kereta ambulan kah, kereta kah untuk antar pigi Tenom, pigi hospital. Kemabong dulu tiada hospital, kawan, di Tenom saja. Jadi untuk diorang antar pigi di sana, diorang kena tunggu di sini. Jadi kalau mati di sini itu, matilah di sini, dia bilang. Lepas tu hantar balik lah, tidak payahlah tunggu kereta sudah. Tonton kau. Kalau anjing sini, kalau itu pesakit hidup, kawan, masih hidup sementara mau tunggu itu kereta, nah, kena antarlah pigi hospital, dia bilang. Si Boy kah cerita saya kah siapa? Tapi dua orang saja bah saya bercerita ni hari, si Boy sama si anu saja, si Adam. Saya rasa si Boy lah itu. Sama si Momo juga kayak ada kami berduduk-duduk, tapi dia bercerita GT, kawan. Andi Nelson, terima kasih. Terima kasih, kawan. Oh, depan lagi kah jambatannya? Nah, depan lagi pula itu, kawan. Yang itu tadi apa? Saya baru habis mau cubuk tu lampu bah. Ada bola lampu saya simpan sana, tapi tidak menyala, kawan, ah. Saya simpan tu pasal saya tercium wangi bunga cempaka saja tadi. Bunga melati, bunga melati. Tapi tidak menyala, kawan, memang tidak menyala. Oh, ni nah jambatan dia, okon. Ni jambatan dia, kawan. Hui, hi. Tonton kau, GT kau, kaja, kaja, kama, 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 terima kasih. Apa itu? Ada yoyo, bukan? Apa ini? Tonton balari, puki anjing. Apa itu? Bukan orang ini, Nio. Zinc. Gila. Zinc bah. Zinc bah ini, kawan. Kalau orang-orang Kemabong saja, dorang tahu betul cerita sini ni, kawan. Biasa dorang nampak perempuan yang sana di depan. Kalau orang Kemabong-Kemabong saja. Sana dorang biasa nampak perempuan, kawan. Berdiri-berdiri, ada di antara dorang yang pernah kena kejar, kawan, ha, secara merangkak, secara berterbalik. Kurang ajar, kawan, ada orang sini. Ini nah jambatan dia punya tiang. Nah, berapa lama, kawan? Ini jambatan gantung dia, kawan, nah. Jambatan gantung dia untuk menghubungkan pigi seberang. Ni tiang pegang, jadi ini jambatan dia. Tapi tidak boleh jalan sudah lah, oh, kawan. Memang tidak kena guna sudah. Sejak siap itu jambatan simin, hanya ada 2 tahun saja dorang pernah guna ni nah. Jadi itu jambatan simin memang lama sudah siap lah. Lama-lama sudah juga. Jadi hanya ada 2 tahun saja dorang pernah guna ini jambatan gantung dan tidak dibaik pulih sudah. Ada orang sini, kawan, nah, di dekat ni nah gudang dia, kurang ajar. Tapi bola kita jauh lah. Bola kita jauh betul, kawan. Memang ada orang sini. Ni, kita kau ni. Kuat aura, kuat, kuat sikit, kuat sikit saja. Delson, terima kasih. Terima kasih, kawan, terima kasih. Kawan, terima kasih, terima kasih semua. Ni nah dia orang punya gudang dulu lah. Menurut cerita si Boy, si M Balaran dia punya TikTok itu, kawan. Inilah laluan diorang untuk angkat pesakit, angkat barang-barang. Diorang menggunakan kereta sorong dan motosikal boleh melalui jalan ini, kawan. Jambatan gantung. Nah, kan ada bungi bunga, bunga, bungi, bunga, bungi, bunga, bunga, bunga. Ada wangi bunga, kawan. Bunga melati. Yang datang sekejap-sekejap. Cuba kau keluar sini. Sakintut kau ini. Cuba kau keluar sini. Menyesal kau, kawan. Kalau dia mengejar saya secara berterbalik, memang ampai-ampai sudah itu barang di atas, kawan. Tinggal kotakan saja, kurang ajar. Begitu bah dorang punya cerita di sini, kawan. Pernah kena kejar orang. Sempat rakam lagi, kawan, ah. Sempat kena rakam lagi yang mengejar secara berterbalik. Kena kejar orang, kena kejar anjing, kawan. Babi, orang, anu, macam pontianak. Kejar dorang, perempuan, kawan, ah, tapi berterbalik. Dia punya muka, dia bilang nampak, dan dia punya mulut mancung. Mancung, muncung. Muncung dia punya mulut untuk mengejar itu orang. Tonton berlari, puki saya, amput saya, anjing, getek punya motor. Bising-bising motor dorang, kawan, basar-basar exhaust dorang. Ada video, tidak saya nampak, kawan. Cerita saja saya dengar. Kalau betul lah, adakah orang yang di sini, kawan? Adakah orang daripada Kemabong bawah ini, Kemabong lama, yang mengesahkan itu video adalah betul? Si Momo yang cerita saya tadi, kawan. Tapi dia bukan orang sini. Betulkah tu cerita, kawan, yang dorang pernah dapat tu video? Si Momo yang cerita saya tu, kawan. Tapi dia bukan orang sini, dia sana di Batu 18. Adakah kopi oh? Sembarang kopi oh. Nah, ada yang tidak tahu, ada yang bilang ada. Saya tidak tahu betul atau tidak, kawan, ah. Gitu. Sini, kawan, ah. Ni nah. Jadi ini jambatan gantung menghubungkan antara darat ini dan darat seberang. Sungai ini, kawan, ah, Sungai Padas, ada buaya, kawan. Jadi dulu sebelum adanya ini jambatan gantung, diorang menggunakan perahu sampan dan ada juga perkhidmatan feri. Di sana jambatan dulu ada perkhidmatan feri itu, kawan. Feri untuk kasih seberang itu kenderaan, mungkin yang macam boleh muat satu kereta begitulah. Satu kereta, dua kereta, mungkin lah dulu, kawan, ah, mungkin saja. Dan jambatan laluan utama diorang adalah ini, jambatan gantung dia. Begitulah cerita sama si boy tadi. Dia bilang kalau ada pesakit daripada seberang, diorang bawa pigi di sini, angkat di sini, kawan. Pesakit dia. Jadi diorang akan kasih duduk itu pesakit di ni nah. Ni, yang zinc ni, kawan. Nah, ini zinc merupakan diorang punya gudang tempat parking kereta. Kalau ada kereta itu musim, mungkin jalan terus lah. Tapi kalau tiada kereta, diorang kena tunggu ambulan daripada sini ataupun kereta-kereta yang boleh angkat itu pesakit. Tapi bila itu pesakit mati di sini, oh, tidak boleh sudah, dia bilang sakit betul dia gaut dia, kawan. Sakit betul dia punya tengkawiau. Kau tahu, kawan, tengkawiau. Kalau memang sakit betul sudah, kawan, tidak sudah boleh hantar pigi hospital, matilah dia di sini konon, kasihan. Jadi diorang terpaksa patah balik lah, ikut juga jambatan ini untuk hantar pigi rumah kebudayaan. Tidak, kalau dulu-dulu di tempat ini, rumah bukan menjadi tempat, tonton, puki anjing. Rumah bukan menjadi tempat untuk simpan mayat bah. Diorang ada rumah kebudayaan. Sekarang tiada sudahlah rumah kebudayaan dorang, runtuh sudah. Ni nah, masih ada lagi zinc-zinc dia, kawan. Dorang punya gudang dulu, kawan. Ni nah. Kan, Erin, terima kasih. Mai pi rumah kebudayaan, tidak dapat, kawan. Tidak dapat. Itu betul-betul tempat adat dan istiadat. Kena izin juga bah, kena bagi juga bah tadi, kawan. Dia bilang kalau saya okey juga, dia bilang untuk orang yang ada di dekat itu rumah kebudayaan bah. Kalau saya mana-mana saja kalau kamu mau pigi, dia bilang. Cuma masalah dia untuk orang kampung yang lain, dia bilang nanti ada yang tidak bersetuju dan menjadi isu. Sebab itu tempat berjalannya adat perkawinan, adat kematian, ada keramaian. Di sanalah ada sogit, potong kerbau, di sanalah tempat itu berjalan itu adat dan istiadat. Jadi untuk adat dan istiadat kita jangan betul-betul lah. Janganlah, kawan. Kalau tidak mau ada, tonton, ma ada puki, puki saya. Ih, anjing marak, anjing dia. Ih, cahaya. Cahaya saya, cahaya saya. Torchlight, kawan. Tu nah. Cahaya saya sendiri. Cahaya saya, kawan, bukan apa-apa. Cahaya saya tu. Terkejut saya, kawan, ha. Gila. Kalau kau nampak daripada tepi, kawan, macam tu yang, alah, kamu tidak boleh nampak bah. Kalau kamu nampak daripada tepi, mari saya kasih tengok kamu. Nda boleh lah. Kalau kamu nampak daripada tepi, macam tu yang cahaya mau ikut kau berjalan, kawan, ha. Padahal cahaya saya sendiri. Ada kaca pula di dalam. Ni, dalam punya gudang. Apa kawan tadi, ha? Untuk adat dan istiadat kita janganlah betul-betul masuk kalau memang tidak mendapat izin yang betul-betul. Nanti, alah, janganlah, kawan. Sebab sensitif itu, adat itu, kawan, besar itu. Adat itu adalah tunjang bangsa, tunjang satu-satu bangsa. Jadi adat itulah pemandu itu bangsa daripada dulu sampai ke hari ini. Adat itulah menyatukan dan adat itulah juga yang akan memisahkan. Nah, jadi bagus janganlah kalau tentang adat lah. Tapi kalau kecuali kita dapat izin betul-betul, dia bilang, "Pigilah rumah kebudayaan," dia bilang. Saya dengan berbesar hati, kawan. Saya bawa tilam, saya bawa selimut, saya tidur bah sana itu, kawan. Saya tidur, saya mau rasa di sana. Ni nah dorang punya pondok dulu, kawan. Apa, kawan, ah? Macam mana, ah? Untuk ini pondok dorang. Untuk di kawasan sini zinc. Untuk di kawasan sini, puki berlari, anjing dia mengamput. Apa itu? Tikus? Wih, ada sarang penyengat di dalam. Ada penyengat, kawan, di dalam. Tu nah. Ada tayar kereta di dalam, kawan, ah. Kalau kamu nampak lah. Apa tidak tahu, kawan, tiba-tiba mengguncang ni zinc. Cuba kalau kau hantu, kau kasi goyang lagi. Ada sarang penyengat di dalam tu nah, sama ada tayar bersusun. Macam surun, kawan, ah. Jadi ini tempat parking kereta saja bah ini sebenarnya, dan juga tempat persinggahan pesakit. Tempat persinggahan pesakit, kawan, dulu. Sama orang lah, orang rehat-rehat begitu. Itu bola langsung tidak menyala, kawan, ha. Yang di tempat saya tercium bunga pertama tadi, tidak menyala. Saya tengok-tengok bah ini belakang, saya mau tengok tu bola menyala atau tidak, sana. Tidak menyala, kawan. Boleh nampak tu kalau menyala, nah. Oh. Kamu tidak kuat, bang. Kamu tidak kuat. Percayalah. Cuba kamu keluar depan-depan, bukan dalam cahaya di ujung mata. Kau mau makan, kau turun. Kau tidak mau makan, kau bertapuk di dalam tu bambu. Saya nampak cahaya bulat sini di atas. Di ujung mata saja, kawan. Tapi itu saya tidak tahu juga biasan cahaya ataupun apa, tapi di ujung mata dia bulat sini. Biarlah itu, kawan. Mari kita sambung perjalanan kita di sepanjang sungai. Di sebelah kiri kita ini adalah Sungai Padas, kawan, ah. Sungai Padas ni, nah. Ini adalah daratan lah, bukit lah di sini, kawan, ah. Tonton kau. Menyala, menyala, menyala. Menyala. Menyala bola dia. Menyala, kawan. Satu. Ada aura sudah. Naik sudah aura dia. Ada menyala. Satu biji bola. Nampak kah? Sempat nampak kah? Lata-lata, terima kasih. Terima kasih, Cherry. Terima kasih. Nampak, sempat nampak kah, kawan? Bola dia. Laluan pigi sekolah dulu tu jambatan, kan? Nampak kah? Menyala. Menyala, kawan, satu. Sana di hujung tu bola menyala. Satu biji. Kita begini jauh sudah, kawan, ah, baru dia menyala. Ada menyala satu biji bola. Biarlah itu, kawan, ah. Nanti kita balik sana juga, kita ikut laluan ini juga nanti. Jadi jambatan gantung tu tadi merupakan jambatan perhubungan. Satu ketika dulu, pigi sekolah, kau pigi hospital, kau pigi berjual, kau mau pigi Tenom, pigi beli kopi, pigi beli baras. Kalau lupa tanam baras, kawan, ah, lupa tanam padi, kawan, ah, mau pigi beli beras di Tenom. Ah, sinilah juga laluan dia semua. Tempat antar pesakit, di sinilah tempat usung mayat juga. Jadi ini merupakan laluan utama berjalan kaki atau bermotor. Untuk orang kampung sebelah mau pigi di sini dan untuk orang daripada darat ini mau pigi di sebelah sana. Begitu. Itu satu-satunya laluan dulu. Tapi semenjak itu jambatan kena buka, semenjak itu jambatan baru kena buat, ini jambatan hanya digunakan selama 2 tahun. Menurut cerita diorang, kawan, ah, hanya digunakan selama 2 tahun sebab agak menyusahkan juga lah, oh. Sudah besar sudah itu jambatan jalan raya sana, boleh muat dua kereta. Lepas tu kau mau minta lagi peruntukan, mau kasi modified lagi ni nah, jambatan gantung. Janganlah, kawan, ah. Pakai itu jambatan biasa saja. Nah, okey, sudahlah, pakai jambatan sekarang itu. Yang tu nah jambatan simen, kawan. Cuman ini diorang tidak bongkar lagi lah. Diorang tidak bongkar, kawan, masih juga digunakan sampai, masih juga berpasang sampai di hari ini. Ni nah, ni jambatan gantung, kawan. Sebab kalau kau mau bongkar ini, kau mau kasi rubuh, makan kos juga loh. Kau mau panggil tenaga orang kampung pun belum tentu tangan mampu untuk menggulung itu wayar. Jadi kena pakai jentera, mahal, kawan. Jadi mungkin sebab itu, ini jambatan masih lagi kena kasi biar sampai sekarang. Adakah rumah orang di sini, kawan? Di depan sini. Di depan ada rumah orang kah? Hah? Kemabong bawah, memanggil. Apa itu, kawan, ah? Ada rumah orang kah sebelah sini, depan yang paling dekat? Ada? Jauh. Bukit Layang-Layang tiada internet sana. Ada kampung sana. Oh, ada kampung di depan. Tapi jauh kah, kawan? Saya dengar macam baby menangis bah. Ngek, dia bilang, tapi mungkin binatang lah. Sebab ada bunyi binatang yang menyerupai macam perempuan ketawa. Munsang dia punya bunyi macam perempuan ketawa, kawan. Tapi bunyi baby menangis mungkin apa? Tunga-unga. Kamu pernah dengar mitos tentang tunga-unga? Itu binatang loh, kawan. Itu binatang loh. Tunga-unga itu saya tahu dia binatang. Cuma menurut kepercayaan dulu, tunga-unga itu adalah qorin untuk kembaran, gimbaran, kawan. Setiap manusia yang lahir di dunia ini, ada satu datang daripada saya dan ada kembaran saya datang daripada alam jin. Kamu tahu kah, kawan? Itu cerita saja, kawan, nah, kita cerita saja. Menurut kepercayaan lama. Jadi itu dipanggil sebagai gimbaran. Kalau dulu-dulu panggil gimbaran, kalau sekarang kena panggil qorin. Qorin, kawan. Jadi bunyi yang menangis di hutan konon-konon itu adalah bunyi kembaran manusia yang meninggal semasa baby, semasa dalam perut. Jadi lahirlah satu orang, jadi anjing anak dia. Tidak sempat lagi jadi babi. Tidak sempat lagi hidup anak dia, tidak sempat lagi keluar anak dia, tapi mati di dalam perut. Tapi yang daripada alam jin punya qorin, dia tidak mati. Dia lahir. Dia bilang lah, dulu-dulu punya cerita saja, kawan. Jangan percaya sangat lah. Yang daripada alam jin, dia tidak mati, kawan. Dia tidak mati. Jadi dia tetap hidup tapi tidak membesar. Begitulah, dia jadi baby saja. Jadi bila kau berjalan konon, kau dengar bunyi baby menangis. "Ih, apa itu?" dia bilang. "Bunyi baby lah menangis. Ih, jangan, aku takut." Kam kumbang, ima. Kumbang itu kadang-kadang, kawan, binatang itu kadang-kadang. Tapi begitulah cerita dorang dulu-dulu, kawan. Di depan kita akan jumpa bambu lagi lah, kalau saya tidak silap lah, kawan, ha. Ada rimbunan bambu lagi di depan ni nah. No. Rimbunan bambu lagi satu kali ni nah di depan. Selalunya lah, bunyi-bunyi tangisan-tangisan itu akan datang daripada bunyi pokok-pokok bambu. Bunyi tangisan budak. Biasanya kedengaran di pokok bambu saja itu, kawan. Kalau tidak pun, kadang-kadang terdengar juga di pokok-pokok rumbia lah. Pokok-pokok rumbia yang ada bambu. Di bambu lah juga, kawan. Jadi ada satu mitos lagi bercerita tentang yang bunyi tangisan daripada pohon bambu itu, ada satu putri bulu betung. Kamu pernah dengar kah itu, kawan? Putri bulu betung yang melahirkan dia punya anak di sana. Ngam-ngam kau berjalan di sana, ada satu anak dia lahir. Kuat juga dia buat anak, kawan, ah, sampai balik-balik beranak. Lima orang limpas di sana, lima-lima dengar, kurang ajar. Kan? Lima orang yang berbeza berjalan limpas tu bambu. "Ih, semalam kau tahu kah, saya limpas di sana di bambu di Kemabong. Saya dengar bunyi menangis," dia bilang. "Baby menangis." Oh, putri bulu betung. Besok limpas lagi satu orang. Sama juga, bunyi menangis juga. "Di mana kau jalan?" "Di sana, di bambu di Kemabong." Oh, beranak lagi tu putri yang satu. Kuat betul, kawan. Aku takut. Macam kabur. Eh, tidak, kawan. Kawan, kamu tidak tap-tap screen kah, kawan? 300,000 lagi untuk kita sampai 1 juta, kawan. Punya cinta saya sama kamu ni kalau sampai 1 juta. Awas, jangan. Jangan, kawan. Terima kasih, kawan. Terima kasih si Cornelius. Terima kasih untuk yang ni nak pigi hantar 15 ringgit untuk di dalam itu Touch 'n Go yang ada di bio, kawan. Terima kasih, kawan-kawan. Si Cornelius pigi hantar sama si yang tiada nama. Terima kasih, kawan. Untuk kita punya patak-patak beli Starlink. Apa boleh buat lah, kawan. Kalau sampai saja 10,000, kawan, kita pigi di Rundum. Kita beli dulu lah, kita beli dulu, kita pigi di Rundum. Dan mungkin ambil masa dalam 1 tahun lah, 5 bulan, 1 tahun lah untuk kita kumpul itu 10,000, kawan. Mungkin jalan pigi di sana bagus sudah. Mungkin jalan mau pigi di sana, di Rundum bagus sudah, kawan. Saya mau betul pigi tu yang Antanom punya kubu, Ontoros. Oi! Kau betul kah ini? Kau sudah? Berapa orang sudah yang pernah jalan di sini, kawan? Pernah kena umban? Kau betul sudah kau? Kau keluar. Kau keluar sini. Kalau betul sudah kau, kau bunyi lagi satu kali, kau mengumban lagi satu kali. Memang pacah kepala kau ni. Berapa orang sudah, kawan, ah, explorer yang pernah datang di sini, termasuk si Adam pun kena umban juga. Saya tidak tahu dia punya tempat kena umban, kawan, ah, di mana. Kurang ajar dia, kawan, ah. Berani-berani dia umban orang tua sedang berjalan bercerita. Orang bercerita Rundum loh, kawan, bukan sini. Cuba kau keluar di depan saya satu kali saja. Kalau kau berani keluar di depan saya ni, memang saya kasi rakam suruh kau goyang dumang dia ni, kawan. Apa yang lagi putih tu, nah lagi. Oh, itu tiang elektrik. Berapa kali sudah, kawan, ah? Atas ada rumah. Atas ada rumah kah? Berapa orang sudah explore sini kena umban, kawan, ah? Di atas bukit ini ada rumah orang kah? Dia umban pakai apa tidak nampak. Tidak nampak, kawan. Ih, hilang. Saya tidak nampak apa yang dia bikin umban, tapi dia berbunyi macam batu, kawan. Daripada ini ni nah. Berbunyi daripada ni nah bambu. Cuba kau keluar. Kalau betul kau datang daripada kalangan para jin, saya tidak jugalah, kawan ah. Tapi kalau kau keluar, ini betul-betul kau first prize nyari, kau jumpa saya. Cuba kau keluar, kalau kau datang daripada kalangan para jin. Satu kali saja, tolonglah sigu, saya merayu. Satu kali saja kau keluar. Kalau kau tidak mau keluar, kau kasi menyala ni bola. Supaya saya tahu kau ada di sini. Orang kampung, ranting kayu jatuh, agak mustahil untuk beberapa orang explorer, kawan ah. Untuk beberapa orang explorer datang pigi di sini, paranormal lah yang buat ini konten, semua kena umban. Berapa orang sudah, kawan, kena umban juga. Tapi dia punya anu, kawan ah, dia punya perasaan lah, perasaan memang rasa meremang bulu roma, tapi bikin panas. Kamu tahu bikin panas, kawan, bikin maradang bah. Kau berjalan-jalan tiba-tiba kena umban. Saya pernah ada berlaku begini juga, kawan ah. Satu kali dulu saya pernah kena umban. Bunyi yang sama, batu yang mengantak di pokok. Tapi itu di resort di sana, Tuaran. Di Tuaran, kawan. Itu di resort di Tuaran. Dan itu tempat memang tiada orang. Di sini kalau dia orang bilang di atas, tonton kau. Oh iya, ada rumah orang di atas. Nampak kah? Ada rumah orang di atas. Orang mungkin. Mungkin orang lah, kawan. Tu, nampak kah lampu tu? Tu. Biji kata bukan? Tu, nampak kah lampu, kawan? Ha, tu lampu. Ada rumah orang di atas. Jadi berarti itu orang lah, kawan lah. Itu adalah orang. Dua biji rumah. Ansilau kan. Orang lah. Nampak kan, kawan? Jadi itu orang lah. Anggap saja dia orang dan anggap saja dia orang lah bah. Memang orang lah bah. Biarlah bah dia, kawan. Dia, kalau dia happy main umban-umban, biarlah. Suka hati juga, kawan. Betul, orang, kawan. Adakah? Tiada, ya, ya. Kita bahasa ya. Ada orang umban saja. Orang umban tu, kawan. Orang umban. Dia daripada sini atas. Rumah dia di atas. Lepas tu, dia umban-umban. Dia umban-umban. Jadi, yang explorer dulu, yang pernah jalan di sini, dorang si Adam pun kena umban juga. Jadi, itu orang lah, kawan. Itu orang. Memang orang yang umban, kawan. Dua kali sudah. Satu dia umban di sini, satu dia umban di sini. Kau boleh dengar bah, kalau orang sama yang bunyi-bunyi begini, kau boleh dengar bah itu, kawan. Dia pras, dia bilang dia langgar dulu di sini tadi, baru dia punya batu jatuh di sini. Jadi orang lah. Biarlah dia, kawan, kalau dia happy begitu, begitu saja lah. Suka hati dia mau buat macam mana. Kan, kawan? Tapi yang tengok live ribu orang, kawan. Buruk nama, kawan. Buruk nama tempat, kawan. Alah, dia bilang tidak siok pula di sana yang di Kampung Kemabong tu. Kena umban pula itu kalau kau pigi buat live sana. Dia bilang tidak siok sudah kan, kawan. Ada orang pigi kacau pula tu, dia bilang. Padahal saya mau bercerita tentang tempat. Saya bukan juga yang datang pigi berteriak panggil-panggil hantu kerasukan berterbalik-terbalik kan. Saya bercerita saja. Saya bercerita tentang ini tempat saja. Kan? Ada rumah di atas, kawan, tu nah rumah dia. Saya nampak juga rumah dia di atas. Saya pernah pigi Kota Belud dulu, kawan, nah. Di satu kampung yang kita jangan sebut nama lah. Itu kampung di hujung. Di hujung, kawan, itu kampung. Jadi saya pernah pigi di sana dan saya kena kacau oleh pembantu tuan tanah, pekerja dia. Pekerja dia, kawan. Tuan tanah dia suruh saya explore juga lah. Tapi pekerja dia datang pigi di sana, pigi minta saya duit 100 ringgit, kawan. Dari hari itu saya tidak pijak Kota Belud sampai hari ini. Dan baru hari ini kamu tahu kenapa saya tidak datang Kota Belud lagi. Tidak sudah, kawan. Saya tidak datang sudah di Kota Belud, walaupun masih banyak tempat lain di Kota Belud kan, kawan. Karena nila setitik rosak susu sebelanga. Jadi saya tidak datang sudah bercerita tentang Kota Belud. Kan? Kilang udang, kan? Enggol pula, biar nanti kita ambil, kawan. Nanti kita jalan ikut balik jalan sini juga. Baru hari ini kamu tahu kenapa saya tidak pigi Kota Belud sudah, kawan. Lama saya tidak pigi Kota Belud. Angkol, bila kau datang Kota Belud? Tidak mau, kawan. 100, kawan, sayangnya duit. Kumpul-kumpul boleh beli Starlink. Jadi kalau itu orang tadi, ini adalah kali terakhir saya akan berada di sini. Tidak sudah saya datang di sini, kawan. Nanti lagi kita pigi lagi tempat lain. Kita cari lagi tempat lain. Banyak tempat juga bah, kawan. Kalau dia macam dia tidak suka ada aktiviti begini di sini yang bercerita tentang ini tempat, dia boleh datang di sini, dia bilang, "Saya tidak suka konten begini berjalan di sini. Kami terganggu masa tidur." Aku takut, kawan, ah. Sebab mau tengok kau punya live. Jadi boleh dibercakap begitu. Jangan yang main umban-umban, kawan. Jangan umban-umban, tidak bagus. Kan? Jauh ni. Di depan tu ada rumah orang, sudahlah. Kita berjalan berdekatan sama itu rumah orang. Lepas tu kita patah balik sudah, kawan. Kita patah balik sudah. Ini macam pokok lah, pokok langsat kah apa? Eh, pokok getah lah, kawan. Yang ini, pokok-pokok getah sudah sini. Kan, kawan, apa saya bilang tadi? Ada di antara yang cerita-cerita seram di tempat itu diceritakan melalui tambahan orang. Dia tidak mau kamu datang di sana. Betul kan, kawan? Yang cerita yang macam perempuan merangkak lah, cerita yang perempuan berdiri biasa kena nampak di jambatan. Tidak tahu kalau ada individu yang memang pernah nampak lah. Tidak tahu lah, kawan lah. Tapi cerita-cerita begitu kadang-kadang datang daripada cerita yang orang tidak mau kau ikut ini jalan. Tidak mau kau jalan di sini. Jadi, dorang sengaja buat cerita-cerita yang seram di kawasan sini supaya orang tidak mau jalan sudah. Kan? Jadi, samalah juga macam yang, eh, menyala pula, kawan, ah. Menyala. Menyala. Bola menyala, kawan. Satu biji saja saya simpan sana itu, kawan. Nah. Kamu ingat ada orang? Tiada orang, kawan. Nah, menyala. Kau tidak seru. Penat saya seru, kawan, ini. Seruan-seruan di dalam bidang paranormal itu, kawan, supaya kau pigi ambil duit kau di bank, kau pigi bagi dia punya host. Itu saja itu. Supaya kau rasa siok, supaya kau rasa, "Uyo, dia punya seruan mantap oh," dia bilang. Terus keluar itu hantu. Supaya kau pigi ambil kau punya duit di bank, kau pigi bagi dia, kau pigi beli gift. Itu saja itu, kawan. Supaya kamu faham lah. Supaya kamu tidak membazir duit kamu di tempat yang salah. Itu saja itu. Saya pun boleh, kawan. Kalau seruan saja, banyak. Tapi tujuan itu seruan adalah untuk kasih siok itu live. Setiap kali seruan, setiap kali itu juga keluar hantu. Bohong lah, kawan. Bohong. Menyala pula, kawan, ha? Saya pernah berjalan dulu, saya lupa, kawan, di mana. Langsung saya bercerita begini. Muncul di depan-depan saya, kawan. Getek. Lato-lato, terima kasih. Cuba lagi lah, kasih menyala lagi lah. Kalau kau betul-betul ada di sini lah. Kadang ada yang takut lampu bah ini, kawan. Sama juga bah, bangsa-bangsa jin ini sama macam orang. Kuburan lama kah di atas? Macam orang punya rumah loh di atas itu. Kalau dapat pigi Bukit Layang-Layang, di sana dorang si anu terakam dulu, kawan, ah. Si Adam. Ada aura lah, kawan, ah. Ada aura, ada aura. Dia punya aura meremang sampai atas ubun-ubun kepala saya. Ada aura, memang ada aura. Ni takut lampu ni, kawan. Limpas sikit daripada itu gudang dulu, kawan, ah. Yang itu bola kita letak tadi. Di tempat yang bunyi umbanan dua kali. Dua kali kena umban. Tapi itu tidak tahu lah. Yang umbanan itu mungkin orang lah. Mungkin orang lah, kawan. Kasih anggap dia orang sajalah, ha. Tapi itu bola menyala pula. Di tempat yang sama saya letak, ha. Di tempat yang pertama kena umban yang di sana pokok bambu. Ada aura lah, kawan, ha. Meremang bulu roma saya, kurang ajar. Ya, tahu tu, Syomel. Saya tahu tu cerita, cuma saya jaga sensitif orang. Saya tahu tu cerita, kawan. Yang anu, yang itu. Ada orang, kawan, ah. Ada yang boleh kasih meremang bulu roma saya di sini. Saya tahu tu cerita tu, tapi saya jaga orang punya sensitivity. Kau tengok, kawan. Kalau saya betul-betul mau view, saya betul-betul mau hadiah yang bertimbun-timbun, saya akan kasih cerita orang punya aib, orang punya kekesalan, orang punya apa, perkara-perkara yang berlaku di sini. Saya tahu tu cerita tu, kawan. Empat kali saya kena cerita tadi. Empat kali, kawan. Tadi saja orang cerita saya empat kali. Kemarin lagi belum lagi tentang itu. Tapi saya tidak mau cerita di sini pasal saya jaga orang punya, kan ada family dia masih hidup, bapa mama dia, abang-abang, adik-adik dia, kasihan. Jadi bila saya cerita itu di sini, seolah-olah saya datang untuk kasih bangkit balik dorang punya perasaan sedih. Jadi saya tidak mau cerita. Hei, tonton kau. Kan? Kasihan kawan, ah. Saya pun rasa berduka juga, saya rasa sedih juga untuk ada perkara begitu berlaku sebab saya pernah kehilangan. Keluarga saya pernah kehilangan kawan juga. Jadi, bila saya bangkitkan balik itu cerita, saya bangkitkan orang sini punya kemarahan. Orang punya apa? Orang punya, kalau kamu mau cerita, kamu ceritalah. Kamu orang sini juga kan? Kamu orang sini kawan. Kalau kamu mau cerita di dalam live, cerita saja. Mau cerita di komen, cerita saja. Mungkin sebab kamu orang sini kan, saya orang luar kawan. Saya orang luar yang datang bawa bercerita untuk tempat ini. Saya bawa cerita-cerita, tapi yang untuk sensitif betul tidak mau lah kawan. Saya tidak mau cerita lah. Banyak tu tempat yang saya jaga. Kuatnya aura dia kawan. Oh, daripada bawah kaki kawan ah. Daripada bawah sini, daripada bawah sini, kamu tengok. Daripada kuku saja kamu tahu saya orang miskin. Kasihan. Daripada sini kawan, sampai ubun-ubun kepala meremang bulu roma. Kuat. Terlampau kuat kawan. Daripada kaki saja kamu tahu sudah saya orang miskin kawan. Kasihan. Itu baru kaki sebelah. Kamu mau tengok kaki yang sebelah. Daripada kuku saja kamu tahu, daripada ini saja tidak cukup makan kawan, tidak pandai basar. Kenapa kau? Kenapa kau kecil? Ini saja kamu tahu sudah kawan tidak pernah pigi buat kuku. Tapi kau tidak pandai basar, tidak cukup makan, sorry kawan, ha? Yang mengandung jangan ketawa, kurang ajar. Kalau kamu ada bakintut semalam, jangan ketawa, ketulahan kamu. Itulah. Kamu ingat saya kaya, kawan? Daripada kuku kaki saja pun kamu tahu sudah. Satu, tidak pandai besar, tidak cukup makan. Mungkin terpindah lah, kawan, ah. Kaki tidak mau besar, tapi toli mau panjang. 7 inci. Terpindah tu zat pigi toli. Sudahlah, kawan, ah. Sudah, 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 sudah. Kita sambung dulu perjalanan ke sana. Di depan lagi, kawan, rumah orang sudah. Kita kena patah balik sudah di depan. Takut mengganggu ketenteraman orang tidur. Bukan, kawan. Jangan ketawa. Jangan ketawa, kawan. Saya mau tengok-tengok tu bola, bah. Tadi menyala, kawan, ah. Bola ada tiga kali sudah menyala. Yang setakat apa yang kita nampak lah, kawan, ah. Yang di depan sini dua kali, yang di sana satu kali. Masih ada aura bah ini, kawan. Saya mau kasih senang hati saya bah ini, supaya hilang tu perasaan seram. Masih ada aura, kawan. Untuk berjalan di sini. Kita, kawan, ah. Gete kau sana, Brian. Kurang makan sayur. Saya punya makanan sayur saja, kawan. Jarang betul saya mau makan daging ni. Kalau makan nasi, suka sayur saja. Pucuk ubi lah kau surung saya, kawan. Tidak sudah kau punya bahagian. Kalau kau ampai saya pucuk ubi di depan meja, kau sana sudah, kau pigi makan lah itu daging semua. Pucuk ubi lah saya makan satu orang. Itulah saya punya makanan kegemaran. Gitu. Di mana jalan pigi rumah orang tu, kawan, ah? Saya mau tahu tu jalan pigi rumah orang, dia kasihan. Tu udah banget. Tu udah banget. Tapun, tapun. Di mana mau pigi jalan mau pigi rumah orang yang di atas, kawan? Naik mana, bet? Paling sedap pucuk ubi kan, James? Dorang dah tahu, bang. GTA, QF, terima kasih. Depan lagi. Kenapa macam suara orang? Tiada. Favorit bah itu umbus kan. Tu udah banget. Tapun lah, kawan. GTA kamu. Tadi kami santai-santai sama si Adam di sana di homestay. Limpas ular tedung selar. Tedung selar kah itu, kawan? Yang warna hitam kuning bergaris. Hitam dia tapi ada kuning bergaris. Punya basar, kawan. Begini. Aduh dah. Basar dia begini, kawan. Macam tangan saya. Tedung selar. Kamu tahu itu cerita itu ular di sana? Itu tuan rumah sudah tembak minggu lalu. Tidak mati. Masih sana lagi. Hei. Aku takut kejaran. Oh ya, kenapa lama tidak nampak kau, kawan? Punya lama si kejuran tidak nampak. Terima kasih sudah datang, kawan. Kawan, tolong saya, kawan. Tolong pigi follow daripada nombor 1 sampai nombor 10 supaya saya cinta kamu, kawan. Pigi follow dorang dulu. Dar, terima kasih pada Syekh. Terima kasih, Monsoko. Penunggu kali. Mungkin juga lah, Kibog. Sebab saya bercerita sama tu tuan punya homestay lah. Saya tidak mau kasih tahu dia punya nama tempat sajalah, kawan, ah. Yang tahu-tahu sajalah. Saya tinggal di sana di homestay, 65 ringgit per ekon, katil boleh muat lima orang. Ada dah. Punya sadap, kawan. Boleh muat lima orang, kawan. Itu katil dia. Ada satu katil queen sama satu katil single yang memang besar lah, kawan. 65 ringgit dia punya sewa. Lepas tu ber-aircon lagi. Wah, sadap, kawan. Jadi saya bercerita sama dia punya tuan itu homestay lah, perempuan, kawan ah, bercerita-cerita, "Kau tahu kah," dia bilang, "di sini pun ada itu yang kau cari-cari itu," dia bilang. "Budak-budak di sana di jambatan," dia bilang. "Kalau saya tidak kasih makan, kalau saya tidak buat pesta hantu," dia bilang, "balik-balik orang accident tu sana jambatan. Tapi bila saya kasih makan, tiada pula orang accident," dia bilang. Nah, itu dia punya cerita tuan rumah sama saya, kawan ah, tuan tanah dia, tuan itu homestay sama saya. Jadi tentang itu ular, kami bercerita sama si Adam bah tadi. Dia datang pergi di sana, jadi dia berdiri-berdiri di bawah, kami di atas di kaki lima itu homestay. Bercerita-cerita, "Dam," saya bilang, "macam mana lah itu kebudayaan itu?" saya bilang. Dia bilang, "Alah," dia bilang, "itulah itu, macam yang tidak kena izin kan," dia bilang. "Eh, kau nampak itu ular?" dia bilang. Si Adam dulu nampak, kawan, warna hitam, bertaris kuning. Sudah kena timbak minggu lalu menurut dia punya tuan tanah, kawan. Minggu lalu sudah kena timbak sama dia punya bapa kah? Bapa dia timbak pakai senapang lah. Mana ada timbak pakai pistol air. Getek. Jadi anu, kawan ah. Jadi dia bilang itu ular sudah kena timbak minggu lalu, tapi dia masih sempat lagi pergi gigit itu anjing. Kena patuk anjing dorang lagi, kawan, kasihan. Kena patuk ular. Lepas tu ada lagi tadi berjalan, saya pergi umban-umban, kawan ah, dia mau pergi kasih tengok dia punya muka sama saya di celah-celah batu. Kurang ajar. Comel juga lah ular dia, hitam kuning, kawan, cuman menggigit lah. Ular liar lah, mungkin tidak tahu lah juga, mungkin penunggu itu tempat kah. Dia daripada air, kawan, dia naik daripada air, lepas tu dia naik pergi sana batu-batuan. Eh, aku takut. Stella, terima kasih. Cinta hati, terima kasih. Pulau Sari. Bukan hari ini, bukan, kawan. Kita di Kemabong sudah. Kemabong itu adalah daerah kecil di Sabah. Hari itu yang di Pulau Sari itu. Nanti kita datang sana lagi lah. Kita hari itu, kita keluar dari sana sebab tiada lokasi. Tapi nanti kita datang lagi lah di Lawas, kawan. Kita datang lagi pi sana. Ada beberapa orang kawan saya, dorang si Loy, dorang si 805, si Daniel, si Dennis. Saya nda terjumpa di sana. Saya tidak terjumpa, saya tidak sempat jumpa, kawan. Saya minta maaf, kawan, di Lawas. Nanti saya datang di sana lagi. Kita jumpa-jumpa, bercerita-cerita. Boleh, kawan ah? Dan terima kasih, Alai, terima kasih. KL, hari itu saya sudah pergi KL, Jinggo. Sudah 5 bulan saya di KL dulu. Cukup sudah, kawan, di KL. Saya tidak boleh hidup sana, kawan. Bukan pasal anu lah, sesak bah jalan dia. Laju-laju. Saya pikir-pikir, kalau saya pergi explore begini ni, kereta dia 100, 140, wus, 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 kereta dia. Oh ya, saya tidak boleh lah, kawan ah. Saya ni jenis yang paling santai memandu, paling laju 80. Paling santai ni kalau saya memandu, kawan. Kenapa lah itu tempat dia paling jauh di alam semesta. Saya planning saya punya masa untuk kasih berapa kilometer 1 jam. Tidak mau laju, kawan. Santai berjalan. Kan? Eh, kawan, saya cinta oh kamu. Selvis. Ya. Saya cinta kau ah. Bagus kau tap-tap screen dulu supaya saya cinta kau nanti. Alai, terima kasih. Simon, terima kasih, kawan. Kawan, siapa yang daripada anu sini? Siapa yang daripada Tomani? Ada orang daripada Tomani kah di sini? Kawan-kawan daripada Tomani. Yang betul-betul, kawan ah. Oh, ini jalan rumah dia pergi di atas. Ini nah. Yang betul-betul dari Tomani, kawan. Ah, sembarang. Yang tinggal di Tomani sekarang, kawan. Yang tinggal di Tomani sekarang. Saya mau pergi Tomani besok. Memandangkan ada rezeki yang kawan titip di dalam itu, di dalam ini live, dan juga ada rezeki kawan titip daripada itu Touch 'n Go. Besok saya mau pergi Tomani. Saya mau pergi itu Batu Gong kalau boleh masuk. Bolehkah, kawan? Cili Padi, terima kasih sudah datang. Muhammad Sapik, Selbis, terima kasih. Nanti saya cinta kamu ah. Jadi terima kasih. Boleh masuk kah itu Batu Gong yang besar itu, kawan? Boleh masuk kah? Boleh datang pergi di sana kah untuk kita mendengar cerita tentang itu Batu Gong? Kebun kami, bolehkah masuk sana, Umi? Tolong, kalau ada anu lah, kalau ada line lah, kalau ada line. Selbe, terima kasih. Dedi, terima kasih. Papar hadir, Jawani, terima kasih. Cuba nanti kawan-kawan yang dari Tomani yang ada masa besok, yang kita boleh jumpa besok, yang boleh bawa saya pergi tempat itu antara Batu Berukir ataupun Batu Gong itu. Cuba kamu DM saya sekarang. Besok saya mau pergi di sana lah. Habis di sini sudah 2 hari, Tomani lagi kita belum singgah. Kita singgah di Tomani, saya mau kasih tongkop habis, full habis ini Sabah dulu sebelum saya keluar pergi luar negara. Boleh, kawan? Malam, Abang Lee. Angkol tidak dapat yang besar ini malam ah. Eh, Selby, terima kasih sudah kaya, kawan. Kalau sudah datang bercerita pun saya bersyukur sudah, kawan. Macam tiada line. Alah, macam tiada line kah, Celi? Tiadakah tempat Toman ni yang ada cerita tentang sejarah, cerita tentang yang seram-seram lah konon, ataupun tempat-tempat yang abandoned, tempat-tempat yang tertinggal yang boleh kita datang, yang bagus dia punya line? Tiadakah, kawan? Sebab saya belum pernah pergi Toman ni. Di sini pun tujuan saya datang pergi di sini bukan untuk explore sebenarnya, kawan, ah. Cuman ada kawan-kawan kita yang dari sini, diorang minta untuk explore di sini. Saya datang pergi di sini mau pergi makan sama mau pergi tengok Kemabong saja ini. Alah, ini simpang rumah orang sudah, kawan, nanti takut mengganggu, ndak kah? Batu Pinisi. Di mana, kawan, ah? Nabawan ada tempat kan di? Ren Kojoran, terima kasih. Ada satu lagi tempat yang saya mau, kawan. Ada satu tempat lagi yang saya mau pigi. Di yang Tujuh Puteri. Tujuh Puteri di sana di, kalau ada internet, kawan, ah, Tujuh Puteri di sana di Sodom. Apa nama dia, kawan? Apa nama itu 20 ikar tu? Rumah nenek saya di bawah. Iya, Kerry. Angkol pigi buat di Mansaso. Itu Mansaso juga, kawan. Soputan, tolonglah. Kemarin kau gigit saya, hari ini saya bakar kau betul. Satu sudah saya nampak soputan, kawan. Aku cokok, Batu 10. Tanah Pinisi. Ah, Estet Sapong. Itu di mana, kawan? Siapa yang boleh guide saya pergi di sana? Tidak payah guide saya lah, kawan. Yang boleh kasih tunjuk saya itu pin location, hantar di WhatsApp saya. Pin location dia di mana? Kalau ada line lah. Kalau runding tu Tuan Tanda kau masuk juga. Boleh 14. Kalau macam bagus line saya pigi, kawan. Bagi 4D. Matilah. Sedomon. Sedomon nda boleh. Sedomon nda boleh. Ada di Google. Kuburan Mansaso. Kuburan Mansaso boleh juga lah, kawan. Itu kuburan Mansaso sedap cerita dia, kawan. Alah lah, banyak dah penyengat. Itu kuburan Mansaso, alah lah, tiga ekor sudah. Saya nda sudah berani pegang lampu. Kejap, kawan, ah, kejap, kejap. Penyengat, penyengat. Sekejap ah, kamu begitu dulu. Kita bercerita dulu sekejap. Ada penyengat. Tu nah semua. Kejap ah, penyengat nah. Ada penyengat, kawan. Tu nah penyengat ni. Ih, saya mau pijak kau ni. Penyengat banyak. Ulu Biak. Itu ada internet kah? Shalom, shalom. Salam kenal. Salam kenal, kawan. Oh ya, penyengat. Tak boleh. Lari, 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 lari. Penyengat. Kuburan Sapong. Itu kuburan anu, kuburan Jepun di mana? Itu yang saya mau tanya, kawan. Di mana dia punya anu? Di mana dia punya pin location? Kalau kamu tidak dapat pigi di sana, kamu hantar pin location melalui nombor WhatsApp saya. Nombor WhatsApp saya kamu boleh dapat di Facebook Borneo Paramitos. Punya banyak penyengat. Apa kamu buatnya? Cuba mai sopan sikit, penyengat. Siapa? Sana banyak orang nampak. Di Sapong kan? Di anu kan, Mansaso kan? Di mana? Penyengat, kalau kau gigit lagi saya nyari, kemarin saya sudah kena gigit. Mansaso. Kuburan Mansaso, Angkol, besok. Boleh, Nel? Boleh, Nel? Di mana mau minta izin tu, kawan, ah? Sana pi ulu. Di mana, Dona? Tiada internet bah nah. Kalau di sana di atas bukit itu tiada internet. Saya sudah pigi tadi. Mamita, terima kasih. Di laman tu mai, dekat kuburan Jepun. Angkol tu kilang papan Tomani, dia kena bongkar pula tanam sawit. Nah, tidak dapat. Tidak apalah, kita pigi di sana Mansaso lah. Tengoklah besok macam mana, kawan. Batu Berukir di mana, Dona? Ada internet? Di Petagas. Alah, jauh saya sekarang, kawan. Katak, terima kasih. Saya jauh. Belum lagi kita boleh balik Petagas ni. Jauh lagi tu Petagas. Mari kita patah balik, tonton kau berjalan. Kawan, terima kasih. Muju, kita patah balik lah, kawan. Nanti mengganggu rumah orang sudah di depan tu. Kita patah balik dulu. Sama penyengat banyak. Ada uji nyali? Tiada, kawan. Hari ini tiada. Batu Berukir di mana, kawan? Ulu Tomani. Boleh? Kalau macam ada internet, saya pigi, kawan. Betul. Saya janji, kawan. Biarlah 3 jam perjalanan, besok saya jalan. Saya janji, kawan. Ada rezeki yang kamu kongsikan di sini, mustahil saya mau pigi balik di sana Kota Snes, kawan. Di KK, mustahil, kawan, saya mau balik di KK. Kecuali hari 6 saya kena balik lah, hari Minggu saya kena balik lah, kawan. Hari Minggu mungkin kita tiada live sebab saya mau antar tu budak pigi sekolah, saya sambung jalan lagi. Bukit Layang-Layang tiada internet. Kampung Bakuku, jauh kah, kawan? Ada internet kah tu di sana di Batu Baukir? Kuburan Mansaso. Banyak orang cadangkan itulah, kawan. Kalau kita punya like sampai 1 juta ini malam, kalau kita punya like tap-tap screen boleh sampai 1.5 juta. Wah, tinggi dia punya permintaan, kawan, ah. Sebab Mansaso itu cerita dia memang keras. Terlampau keras tu, kawan, sampai ada orang pernah kena tumpang. Itu tempat lah orang selalu kehilangan daging bila naik kenderaan lah. Dia beli di Tenom, dia balik ikut itu Mansaso. Di sana kereta dia berat, bila dia cek, tonton kau berjalan. Di sana lah dia cek puki dia, kawan. Bila anu, kawan, bila orang balik daripada jalan Mansaso itu, berat dia punya kenderaan, lepas tu dia cek itu dia punya daging sampai di rumah atau ikan-ikan dia tiada sudah. Ikan kering kah, apa-apa kah, tiada sudah. Pandai hilang. Ada orang yang pernah kena tumpang di sana, naik dia punya kenderaan, bayar tambang betul-betul, kawan, ah, bayar tambang pakai duit, lepas tu 2 ringgit lah, kawan. Duit betul-betul lah dia terima. Lepas tu dia minta turun di sana kuburan yang Batu 9 kah itu? Batu 10 kah? Batu 10 punya kuburan, yang kuburan Cina itu. Jadi, bila itu orang turun sana, dia bayar tambang macam biasa, kawan. "Okey, thank you," dia bilang. Baliklah itu orang sampai di rumah. Sekali cek sampai rumah, itu duit tukar jadi daun. Cerita betul, kawan. Batu 8 kah itu, Dania? Hantu scam. Betul, kawan, ah, itu cerita betul, kawan. Yang jiran si Adam punya, anu lagi, jiran si Adam punya gerai yang cerita sama saya tadi. Baru saja tadi kami bercerita, kawan. Batu 9. Gete bah si Dania. Mana si Nio? Mencuri, mencuri, kawan. 1 million, kawan, 1 million. Saya orang Paal bah. Oh, kau orang Paal kah? Eh, Nescafe. Itu tempat Mansaso dekat Paal loh. Kau chat saya sekarang nombor telefon kau. Adam apa engkau? Amai. Adam tu, Adam Rana. Adam Rana, itu kawan saya loh. Silap sikit, cousin saya lagi itu. Bapa dia daripada sana, dia anu, Kirokot. Silap sikit, kawan, cousin saya itu. Adam Kemabong. Ah, Adam Kemabong. Adam Gete lah. Oh, uncle. Saya itu. Eh, kau kah? Ah, menipu, bohong. Adam Bege. Ya, Adam Gete. Siapa bapa dia? Si Gete. Ndak tahu dia. Kita mau pi meronda itu bola, kawan. Sini kita kena umban tadi, tapi tidak tahu orang ataupun apalah, kawan, ah. Orang ataupun apa, saya tidak tahu yang mengumban tu apa. Cuma yang pertama kali kena umban di pokok bambu. Diorang si Adam dulu pun kena umban, kawan, ah, di sini. Mustahil lah, bah. Kalau orang, ah, kawan, kalau orang, ah, mustahil untuk di kawasan orang Kemabong sendiri buat live kena umban. Ndak tahu juga lah, juga, kawan, ah. Tapi di atas tu ngam-ngam ada rumah orang, bah. Boleh join. Eh, janganlah join, kawan. Macam kamu bah itu duduk-duduk di meja tempat gerai dorang si Adam. Iya, kami lah itu. Ada Gete, Gete bah kau ni. Kau sudah lama mengatur di sana. Kuat mengatur di sana di lembaga elektrik punya rumah. Paling selalu kena nampak motor kau di sana ni, oh. Gete kau, ah. Dorang bilang, "Ih, selalu tu motor si Nio sana mengatur," dia bilang. Ih, si Pajira kan kau selalu bawa. Kami panggil antu bobou bah itu, kalau umban-umban orang dari pokok. Oh, iya kah? Si Pajira. Betul kan? Boleh tahu lah. Si Nio. Saya nampak lah kau tadi, Nio. Kau ingat saya tidak nampak kah kau? Kami duduk-duduk di sana di gerai kau di sana di Funfair. Eh, 1 inci setengah. Kami nampak bah kau tadi. Cuma saya mau kelang kabut mau pigi live. Antu lastik. Ndak tahu lah apa, kawan. Tidak tahu. Tapi dulu ada satu cerita lah, kawan, ha. Bah, sini saya bawa kau di Sapong. Bolehkah, Kom? Cuba kau chat saya, Kom, sekarang. Di sini TikTok, kau chat saya. Supaya saya cinta kau. Di Sapong. Tapi pastikan internet lah, kawan. Kalau lagging-lagging tidak sadap bah mau tengok live. Kan? Ndak bawa-bawa saya am. Kami mau laju, kami mau laju. Sebenarnya tadi. Sini yang kita kena umban tadi, kawan, ha. Diorang si Adam pun kena umban sini, kawan, ha. Di jalan ini ada umban. Ada orang, mungkin orang sajalah. Kita anggap positif sajalah, kawan. Mungkin. Tu nah bah rumah dia di atas. Nampak tu lampu-lampu. Tu nah tu bola menyala tadi. Tapi kalau kena kepala saya, memang saya naik sampai rumah kau. Betul. Eh, mana itu bola, kawan, ah? Supaya saya pi cinta kau sana. Kalau kena kepala saya lah. Kimak tu anjing. Kamu dengar tu anjing? Dia nampak benda yang limpas. Kamu dengar tu anjing, kawan? Itu bukan menyalak, kawan, ah. Itu anjing menangis. Saya tidak panggil-panggil dari tadi, ya. Saya tidak baca mantra-mantra dari tadi, kawan, ah. Jadi kalau keluar hantu sini, jangan kasih salah saya. Saya jalan-jalan ja bercerita ni. Ada banyak lagi anu sana saya simpan bola, kawan, ah. Dari tadi lagi saya dengar, ya kah? Itu anjing, cerita-cerita lah dulu-dulu, kawan, ah. Itu anjing begitu tu, konon-konon dia nampak makhluk yang limpas. Ada di antara orang bercerita yang itu dia nampak alam jin. Ada di antara orang yang bercerita dia nampak itu adalah roh orang. Nah. Ni, aku takut. Salam, Kai, salam. Sudah kan ambil bola kau, mana ada? Kau bukan di sini, kau di sana, di anu, lembaga elektrik. Boleh tahu lah kau. Selalu kena nampak motor kau sana, dia orang bilang. Macam mana juga kau berkintut di sana, ulau? Nio, macam mana kau berkintut sana, banyak nyamuk. Murah bah itu homestay di sana, 65 ringgit. Kau pergi jadi runner, satu hari kau boleh dapat 265 ringgit untuk kau pergi berkintut. Kau pergilah juga tempat yang banyak nyamuk. Bangkak bah toli kau kena gigit, ulau. Bangkak toli kau. Besok pagi, sadaplah juga satu malam, kawan. Besok pagi gumuk toli kau kena gigit nyamuk. Gete kau. Ada bah tempat sana homestay. Kalau yang tiada aircon, kecil bilik dia, mungkin 30 ringgit. Bolehlah. Kau pergi anu, jadi runner. Tanya Adam, "Dam, ada lagi kah kerja runner?" bilang. Satu parcel 10 ringgit, tiga parcel kau antar, kau boleh berkintut sadap-sadap di tilam. Sukalah kau pergi di sana yang tempat yang, nda paham juga sa kau ni. Kalau kau kena gigit pikot. Malas aku, kawan. Orang mau bercerita. Ni gudang dorang dulu, kawan. Gudang lama, tempat simpan kereta bah ini. Parking kereta bah kaya, bukan simpan. Tempat parking kereta dulu-dulu. Kita tunggu lagi tu, nah, punya lampu, kawan, nah. Di depan ada lima biji lampu bah saya simpan di tepi jalan dia. Satu daripada diorang tadi sudah menyala. Menyala tu tadi. Dua kali bola nyari menyala. Tiga kali, tiga kali. Tiga kali bola menyala, kawan, nyari. Cuma tidak nampak apa-apa dan ada rasa apa-apa lah. Itu saja pengalaman yang kena umban itu. Tapi itu masih kita fikir lagi antara orang ataupun memang hantu yang pandai mengumban. Iya, aku takut. Ada satu cerita hantu, kawan. Ada satu cerita seram daripada kampung Bunga Raya, Keningau. Eh, Bunga Raya, sembarang. Bingkur. Di Bingkur itu, kawan, ada satu kampung nama dia Tongkungon. Saya pernah datang sana. Satu kali saja saya pernah datang sana. Kubur juga, kawan, kubur lama. Tapi di kubur lama itu, di sebelah kubur lama itu adalah tempat pensurungan. Tempat pensurungan tu tempat kasi makan-makan benda-benda gaib lah. Diorang kasi bawa-bawa ayam, kasihan, kasi makan. Dino, terima kasih Nani, terima kasih. Diorang bawa nyamuk, kawan. Eh, diorang bawa anjing. Eh, gete kau cili padi. Diorang bawa ayam. Kasi makan, macam yang kasi korban-korban begitu untuk memohon, macam yang kalau ada itu kampung kena penyakit. Berkudis lah, kawan, dia punya biji macam sini, oh. Kena gigit nyamuk. Itu. Tapi yang heran satu kampung berkudis biji. Jadi berarti satu kampung lah, kawan, pigi di sana di lembaga elektrik, gete. Itu. Kalau ada penyakit kudis-kudis begitulah, penyakit kudis-kudis. Eh, tonton kau berjalan. Penyakit anjing. Penyakit kudis, kawan. Kalau macam ada penyakit kudis-kudis begitu. Kudis buta untuk satu kampung lah. Tidak pandai sembuh-sembuh, jadi diorang akan bawa binatang sana pigi buat korban. Makitulung Kinorohingan, dia bilang. Macam itu kena panggil adalah untuk, anu lah, untuk memohon restu lah. Mintalah, dia bilang, tolonglah. Rikot no Kinorohingan, tolonglah kami, dia bilang, kasi sembuh lah ini penyakit. Jadi itu berlaku di kampung Tongkungon, Tongkungon, kawan. Saya pernah datang sana untuk buat eksplorasi jam 11 malam lah. Saya masuk, kawan. Santai-santai saya berjalan, kawan. Belum lagi sampai setengah jam saya berjalan lah. Baru seberang sungai, baru mau masuk itu kawasan. Saya kena sambut sama bunyi paluan gong yang mula-mula kecil. Tiba-tiba mau kuat, kawan, dia punya bunyi. Nah, saya ada pengalaman sampai begitu, kawan. Tung, tung, dung, dung. Kalau malam tidak mungkin lah. Siapa sinting mau pukul gong 11 malam? 11 lebih, mau dekat jam 12. Siapa yang sinting, kawan? Kalau betul besok ada orang kawin, siapa yang sinting mau pukul itu gong pukul 11 lebih malam, mau dekat jam 12? Mungkin juga jam 12 lah, saya tidak ingat juga lah itu masa juga, kawan. Jadi, dia punya bunyi mula-mula pelan. Mula-mula pelan dia punya bunyi, kawan. Yang saya terpaksa berdiam, kawan, mau dengar. Sampai dia punya bunyi yang mau kuat. Dan saya bercakap pun itu bunyi masih datang lagi. Masih berbunyi lagi itu gong. Jadi bila saya tanya orang daripada Kampung Tongkongon itu, tidak ada rumah pun, tidak ada kampung pun di seberang itu sungai, tiada. So, ada, tapi di ujung jauh. Sangat jauh. Tapi dia punya bunyi, kawan, datang daripada tanah perkuburan. Nah, Leka, nice kah? Leka, nice, kawan. Lag sikit lah, lag sikit, lag sikit. Sorry, kawan. Lag, sorry bah, Tibon. Gitu bah kau. Kan? Mau dekat jam 12, kawan. Pi sebelah lagi. Eh, tidak boleh sana, tidak. Tidak boleh. Sini saja yang si Adam suruh. Tidak boleh pigi yang sebelah. Sini ja dorang suruh. Saya nda boleh sembarang jalan, kawan. Saya ikut di mana orang suruh. Saya nda boleh sembarang. Ada lah budak-budak di sini. Cubalah kamu pigi main-main tu bola. Mana sudah bola kita, kawan? Okey, sudah kan? Angkol, AGT kau sana cili padi. Antu Cina-Cina sambut raya. Apa, kawan, ah? Apa saya mau cerita kamu tadi, kawan, ah? Itu bunyi tongkungon. Di Tongkungon. Kampung Tongkungon itu terletak di Mukim Bingkur bah. Mukim Bingkur, Keningau. Wah, saya kena sambut bunyi gong, kawan, ah. Dan di sana cerita dia bukan bunyi gong itu. Cerita dia di sana, saya pernah kena kasih cerita di sana yang ada satu makhluk yang akan berbunyi begitu. Seakan-akan jatuh daripada pokok lah. Macam kena umban, kawan. Tapi itu, bila dia berbunyi, dia pras, dia bilang jatuh, itu kepala, kawan. Kepala yang jatuh daripada atas pokok dan dia akan kejar kau. Berlari dia kejar kau, kawan. Kau berlari lah. Yang di laluan tempat saya berjalan itu. Selamat malam, James. Selamat malam. Terima kasih datang daripada Nabawan. Terima kasih. Bingkur hadir. Zelina. Zelina kan nama kau? Betul kan itu cerita, Mai? Anu, Zelina. Yang di Tongkungon itu, kawan. Saya kena sambut bunyi gong, kawan, ah. Dekat rumah saya. Yang di mana rumah kau? Ya, sini, seberang rumah kau, sana. Sinilah konon lah, konon lah di depan sini, di depan sana, kawan. Diorang pernah nampak perempuan yang berdiri di antara bambu-bambu, kawan, konon lah. Ini kah itu? Sini kah? Sini. Ni nah bambu ni, kawan. Ada yang pernah nampak, konon lah, cerita diorang sajalah, oh. Saya tidak tahu betul kah tidak. Sebab saya tidak nampak ini malam, jadi berarti saya tidak betul lah. Sebab pengalaman saya, saya tidak nampak. Takkan saya kasih betul cerita orang. Itu. Jadi, diorang selalu nampak konon perempuan yang berdiri di sini. Sosok perempuan. Ada di antara diorang, ramai-ramai, kawan, bukan satu orang. Ramai-ramai pernah nampak sosok perempuan yang mengejar dalam keadaan yang berterbalik. Kena rakam lagi konon. Konon lah. Tapi saya tidak nampak lah. Cari rebung, tidak. Itu sebab nama tempat tu Tongkungon. Ya, mungkin juga lah. Tongkungon itu alat muzik lama bah. Dia membawa maksud kepada alat muzik lama. Alat muzik dulu-dulu, kawan. Tongkungon itu. Mungkin itulah sebab kena kasih nama Tongkungon, kawan, ah. Eh, tonton kau berjalan. Kau di Kemabong, di Kemabong mai, di Kemabong. Liwa-liwa ambuak, kan? Eh, ada lampu tu nah. Apa itu? Anjir. Kucing, kucing. Ada kucing turun. Ada mata kucing, kucing. Mai kau limpas kampung saya sudah. Di mana, Edwin? Apa itu kucing, kawan? Kucing. Kucing, kucing. Jarang lah bah kamu nampak hantu, kawan. Betul-betul jarang lah. Ini tempat yang konon dorang pernah nampak sosok perempuan yang berdiri pun, saya datang pun yang biasa-biasa juga lah. Ada aura, tapi biasa saja. Boleh lah, kawan, boleh lah. Tempat kita bercerita-cerita. Hantu satu mata, dua mata dia tu, kawan, kucing itu. Uji nyali. Pernahkah Angkol nampak penampakan dengan jelas? Pernah. Mansasau bila? Kita tunggulah besok ni. Tengoklah besok ni kucing. Palan-palan dia belenggang. Tandatku minamanau, nokoi hat ginawoku. Au daa si tongkiad. Kampung saya pun ada tempat yang keras, Mai. Ada lain kah, Edwin? Cuba kau chat saya. Kalau di sini lah, kalau di Tenom kah, di Nabawan kah, cuba kau chat saya. Saya pergi sana besok. Besok saya last, ni hari saya last di Nabawan bah ni, kawan. Di Nabawan, di Pensiangan, di Kudat. Apa kampung ni, kawan? Nabawan. Kuango. Apa ini, kawan, ah? Angkol baru jam motor selimpas AGT kau. Apa sini, kawan? Kemabong, Kemabong. Last saya ni hari di Kemabong, sebab yang kilang sana sudah kena kasi rubuh, dia bilang menurut diorang, kawan, ada satu kilang bah di sana di dekat bukit. Kenapa kau di sini? Hah? Comel lagi kucing dia, kawan. Kenapa kau di sini? Mengeo. Mengeo. Cubit sikit. Cubit sikit. Sikit, sikit. Sikit. Oi, anak kucing. Anak kucing, ah. 9108, ah. 9108. Okey. Pilah cari tikus. Si Roy, bukan. 9108 tu, kawan, nama dia. Tapi motor dia macam terkentut-kentut. Motor dia sakit. Sakit motor dia, kawan. Tu nah dia, si getek. Exhaust udang, ya. Motor batuk-batuk. Motor anu, kawan. Motor, memang motor di sini kebanyakan yang begitu. Yang kuat brem, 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 brem. Dia punya exhaust besar tu. Tiada apa-apa, kawan. Kita tidak jumpa apa-apa kecuali yang bunyi mengumban. Apa kita cerita tadi, kawan? Di Kemabong, di Kemabong. Kita di Kemabong ini hari, kawan. Besok mungkin, sebab diorang bilang itu kilang sudah kena anu, sudah kena kasi runtuh. Kebudayaan pun memang jangan masuk lah, kawan. Kita cuma boleh bercerita serba sedikit tentang rumah kebudayaan macam mana. Lepas tu, tiada lokasi sudah. Kecuali kita dapat beli Starlink lah. Kita kumpul dulu duit, kawan. Lama juga lah masa mengumpul duit itu, kawan. Kita kumpul dulu, kita beli Starlink. Saya sanggup angkat 10 kilo, kawan. Kalau itu Starlink berat dia 10 kilo, saya sanggup angkat dia pergi mana-mana. Betul. Saya buat sikutan dia di belakang. Pi buat jambatan, tidak boleh pis. Sini ada rumah kosong satu, tapi tidak boleh pigi sebab tidak ada izin. Tidak boleh, nanti tiada izin, kawan, nanti kita kena marah. Tidak izin. Seram ni konon ni. Jambatan ini sama yang sana dalam, kawan. Selalu dorang nampak sosok perempuan. Ada yang pandai mengejar lagi loh. Cerita diorang saja, kawan, ah. Saya tidak tahu betul atau tidak. Ada yang pandai mengejar lagi itu yang sosok perempuan. Tapi kalau menurut saya lah, boleh tahan juga lah. Ada aura juga lah. Menyala juga bola lah. Cuma masalah dia tidak nampak apa-apa. Ni malam last Kemabong, besok Mansaso. Ya, harap-harap Mansaso besok lah ni. Saya rasa kau getek. Ambok saja tu mengejar. Tidak tahu lah. Mungkin juga lah. Saya tidak tahu. Sebab saya dengar cerita daripada orang saja bah. Daripada orang saja. Itulah, saya ni, kawan, adalah storyteller. Begitulah kamu kasih cerita, begitulah saya kasih tahu. Storyteller tu tukang kasih cerita saja bahasa ini. Tapi kalau seram, saya kasih tahu seram lah. Kalau tidak, tidaklah. Kita bercerita sajalah. Lebih bagus lagi konten begitu, kawan, daripada saya bohong kamu. Untuk apa, kawan? Tidak kenyang. Tidak kenyang makan duit haram. Duit membohong. Malas aku. Kawan-kawan, saya cinta kamu. Pot mentutu, pot mentutu. Tongkungon ba mai, ha? Keningau. Tongkungon. Tiada sudah si anu, si Kuni, si Kuni di KL. Si Kuni yang suka bawa saya pi sana itu. Kalau saya masuk Bingkur saja ada si Kuni di sana. Tukang tanya lokasi. Perempuan tapi, kawan, tapi dia banyak kenalan di sana. Mungkin dia adalah ahli Dewan Undangan Negeri lah, kawan. Banyak kawan. Jadi dia yang tukang tanya, datu-datu pun dia pigi tanya juga. Tanah Datu pun dia tanya juga, kawan. Kuburan Batu Sembilan. Di mana itu, kawan? Kemabong, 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 kawan, Kemabong. Kemabong bawah sini. Selepas kau dengar bunyi gong, selepas saya dengar bunyi gong itu, saya masuk lah, kawan. Tiada apa-apa, betul. Jujur saya cakap, seram, seram lah. Seram memang seram lah. Tapi saya tidak ada jumpa satu pun makhluk yang pelik di sana. Tapi bunyi gong itu yang pelik itu malam lah. Apa fungsi Starlink? Starlink itu yang dia ada satu piring yang terus timbak satelit. Kau berdiri lah di sana, di atas Gunung Kinabalu pun tetap ada internet. Nah, itulah fungsi Starlink, 13,000. Jadi, apa lagi alasan kita tidak boleh pigi di sana di Rundum? Saya pigi, kawan, di Rundum tu. Sana Rundum. Ada anu sana. Ada macam tempat bersejarah di sana yang boleh kita terokai. Try ngam-ngam jalan seliku mensasoh. Boleh? Di bawah kah? Ah, di bawah. Di bawah, kawan. 1M, 1K. 1M, 1K. 1M, 2M. Kalau depan tu mai dekat simpang tiga, ada kayu ara besar. Sekarang lari sudah makhluk dia. Itu hari tem imbak Canon pun guna Starlink masuk hutan tebal, kan? Pelan-pelan, bang. Pelan-pelan. Jangan laju-laju. Ada sudah orang accident sini ni. Bahaya. Sikit deh. 1.5 inci semua, kawan. Semua 1.5 inci. Jadi yang panjang-panjang tadi saya tengok semua 1.5 inci aja toli dia orang. Tapi laju-laju, kawan, main-main pula dia orang. Macam kantut tidak. Dia orang anu, kawan. Dia orang memang suka main motor di sini. Kebanyakan anak muda di sini Kemabong suka main motor. Suka dia orang main motor, kawan. Yang perempuan-perempuan dia, lelaki-lelaki dia, balik dari sekolah budak-budak dia bawa motor loh. Gila. Boleh join kah amai besok? Boleh join, boleh, kawan, tapi duduk di kereta, bosan kan? Kalau mau join boleh, tapi duduk di kereta. Kalau mau ikut saya berjalan nanti bosan saya, kawan. Bosan viewer suka tengok saya satu orang berjalan. Dia orang suka tengok saya masuk di kawasan itu satu orang. Sini pun ada bah orang di kereta tu, ada si Adam. Ada orang tu, nah, ada si Adam sini, kawan. Dia pigi kasih kawan. Zarina, terima kasih. Edirik, Cassandra, terima kasih. Budak-budak dia 1.5 inci. Hello, bilang. Hello, bilang. 1.5 inci aja, kawan, dorang. Sorry, bah. So, mau 1.5 inci tu, kawan. Makan. Menjual si Adam? Tidak lah. Sumandak kah? Bukan Sumandak lah. Tengok sungai, jangan tengok sungai lah, kawan. Ada buaya sungai dia. Tidak nampak juga, gelap, gelap bah, kawan. Tidak nampak juga sungai. Habis sudah, habis. Christopher, terima kasih. Tidak nampak sungai, gelap. Try sana set Kampung Bamban. Di mana itu, kawan? Di mana Bamban? Kuburan Lama Binaung. Di mana? Bye, love you, love you too. Ranau Mampir Z, terima kasih, kawan, sudah datang. Terima kasih. Nanti saya cinta kau, ah. 1.5 inci. Motor birak. Dorang suka main motor sini sebagai hobi dorang lah. Memandangkan polis jarang meronda sini. Rajimi, terima kasih. Jadi dorang suka main motor di sini. Main motor, pi sekolah pakai motor. Siok juga lah, kawan. Motor dorang lowet-lowet. Angkol pernah explore kamar mayat? Pernah. Aduh, baru termasuk dari Papar PKB. Alah, habis lah. Good night, Ana. Tidurlah, kawan. Besok kita jumpa lagi. Mujo, terima kasih, kawan. Terima kasih. Bye-bye, lipau-lipau. Mai, mau tidur sudah aku. Tidurlah, Yus. Besok kita jumpa lagi, kawan. Besok mungkin kita di Mansaso lah. Kalau di sana di Tomani tiada orang chat saya, kita patah balik pigi Mansaso sebelum pigi kubur lama Murut Tenom. Cong, terima kasih. Kenny, terima kasih. Angkol 9 inci sakit. Kakak, terima kasih. Kenny. Terima kasih, kawan. Starlink camping. Starlink camping berharga 13,000 ringgit. Dengan bulanan 500 ringgit satu bulan. Lebih lah. Bye dari Papar. Pernah kau jumpa kah mai depan-depan? Pernah. Pernah, kawan. Depan-depan saya yang paling terang saya pernah nampak lah, kawan, ha. Sosok perempuan rambut sampai sini. Dia punya hidung panjang. Kalau kamu pernah tengok hidung filem witch, begitulah muka dia, kawan. Hidung dia panjang. Dia punya ini dagu panjang. Lepas tu dia punya rambut hitam putih beruban-uban. Selamat malam, Pelre. Tidurlah, kawan. Nanti kita jumpa lagi. Perak Kadir, terima kasih, kawan. Kampung saya yang jarang saya tengok. Acong. Terima kasih, Kenny. Terima kasih. Panjang, kawan, ah. Tapi dia rambut sampai sini saja. Dia punya hidung, dia punya kulit muka ini, kawan, macam itu kulit getah lama, pecah-pecah. Betul-betul pecah-pecah, kawan. Bergaris-garis, macam yang retak muka dia. Itu adalah penampakan pertama paling terang dan itu saja yang saya pernah nampak yang ada muka. Kan, mujuk. Tidurlah, kawan. Valak, tidak tahu ah. Jam berapa kau live besok? 11.30, 11.30 live jalan sudah. Tapi kalau kamu mau dengar yang bercerita, main-main, bergurau-gurau supaya kita masing-masing saling mengenali, jam 10 saya live sudah. Sana hostel di Bunut pun terang nampak, ya. Tapi tidak nampak muka. Mau nampak yang muka satu kali saja. Bye-bye. Bye-bye, Nita. Jumpa lagi besok. Thank you bawa kami jalan-jalan, kan. Inda juga mengacau sama kau? Tidak. Tidak sakit. Saya pernah sakit satu kali saja. Yang pernah nampak sakit satu kali saja. Sepanjang 2 tahun, saya pernah nampak satu kali perempuan berdiri. Baju putih juga, kawan, ah. Baju putih, berdiri di Kampung Pituru Laut, Kota Belud. Yang itu Banana Resort. Sana di hujung. Di hujung, kawan. Mau 800, bosku, terima kasih. 800 sampai 1 kilometer jarak daripada orang punya perkampungan lah di Kota Belud, kawan. Ada satu sosok perempuan baju putih berdiri di dalam itu bilik. Jadi saya ni keras kepala lah, kawan. Kalau memang saya nampak, saya pigi. Saya tidak lari pun kamera saya, saya kasi, saya jalan, kita pigi di sana sama-sama pigi tengok. Itu orang kah ataupun macam mana dia punya muka. Dan terima kasih. Hadir dari KB, haha, GT kau ah, baby. Aten, terima kasih, Ten. Apa, kawan, ah? Bila saya pigi masuk di dalam itu bilik yang saya nampak perempuan, saya punya dada sakit. Dia punya sakit berlarutan sampai 2-3 bulan. Sakit, kawan. Setiap kali ada aura seram, sakit. Bosku, terima kasih. Angkau lama saya nda masuk live kau. Mana akaun kau satu? Kenapa kau pakai akaun lain? Nanti pigi kubu si Sagunting, Kampung Sayap. Cuba kau DM saya, kawan. Cuba kau DM saya. Saya pigi ni. Bagi yang saya belum sempat balas dia punya DM, saya minta maaf, kawan, ah. Saya minta maaf pasal untuk di WhatsApp saja, saya ada 1,000 lebih chat saya belum balas. Kawan-kawan yang bagi chat, belum balas lagi, kawan. Jadi, untuk di WhatsApp pun ada 519, 520 chat lah. Banyak. Kampung Lengkuas. Teruskan mai cerita kau. Di mana sudah cerita saya tadi, kawan? GT bah diorang. Oh, itu. Dia punya sakit berlarutan sampai mau 2-3 bulan. Dan saya kasi biar, kawan, ah. Saya tidak pernah pigi berubat yang pigi dukun-dukun, pigi apa. Saya berdoa ikut kepercayaan saya sendiri saja. Kalau macam sakit tu, saya berdoa saja, kawan. Ikut kepercayaan masing-masing lah. Di mana mau minta izin tu, Kom? Di mana mau minta izin? GT. View nampak kah angkol yang panjang hidung? Tidak. Saya satu orang nampak. Tonton kau. Di Keningau angkol, di Keningau angkol pernah, pernah. Keningau merupakan tempat kedua, daerah kedua yang paling banyak kali saya datang. Nampak di video tidak? Angkol, kalau kau sakit, pi hospital, minta cek. Jangan. Nda bagus bah tu, kawan. Tidak bagus. Sambunglah cerita. Apa mau disambung? Jumpa polis bantuan dulu lah. Di mana, kawan, mau jumpa polis bantuan? Angkol boleh on parah. On parah. Habis sudah GT. Follow back saya, angkol, sudah lah, Ten. 8 tahun lalu lagi. Lester, terima kasih. Modop dulu. Tidurlah, kawan. Besok saya kena bangun awal sebab saya kena check out awal. Saya kena pigi cari lokasi lagi. Saya tidak tahu di mana kita besok, antara di Mansaso atau kita masih di sini. Kalau besok saya bangun-bangun, si Adam WhatsApp saya, dia bilang, "Kau jangan dulu balik. Ada lagi satu lokasi yang paling panjang gigi dia," dia bilang. Aku takut. Kita masih di sini. Kalau ada kawan daripada Tomani, dia bilang, "Kau datang di sini, ada satu lokasi yang ada internet." Dia punya cerita, ada hantu panjang gigi. Diki, terima kasih. Di polis bawah, bukan polis bantuan. Boleh saya tolong? Boleh. Okey, kawan Chong, terima kasih. Kan? Bye, bye, Mac. Kita kena balik awal lah, kawan. Kita kena pigi jumpa orang yang boleh bawa kita pigi lokasi. Kalau ada di Tomani lah. Kalau ada di Tomani, kita pigi Tomani. Kalau dia bilang si Adam, dia bilang masih ada di sini. Kalau dia ada WhatsApp saya, saya bangun-bangun besok. stok kadi, kan. Saya bangun-bangun besok, saya nampak WhatsApp si Adam, dia bilang masih lagi di sini, ada lokasi lagi, dia bilang saya masih stay di sini. Tapi kalau tidak, kita pigi Mansaso, tapi kita pindah pigi Tenom sudahlah, kita tinggal di Tenom sudahlah, tidak di sini sudah. Sakinah nyanyi dapat APT. APT itu apa? Jumpa be. Ah, tak mau. Esok lah saya bawa angkol pigi Naluyan Waterpark. Janganlah mandi. Saya mau cari lokasi. Malik, terima kasih. Dan kawan, terima kasih untuk kamu punya support. Sepanjang perjalanan 2 tahun lebih ini, ini adalah kali pertama saya dapat award daripada TikTok. Dapat award, kawan. Kita kena tunggu dia punya award, mungkin dalam 2 minggu nanti saya unboxing di depan kamu, kawan. Itu sebenarnya kamu punya, tapi kita tidak boleh kasih patah-patah bagi-bagi di dalam 100 lebih ribu orang, kawan, dia punya follower. Jadi, saya akan simpan itu kamu punya hak, itu kamu punya support daripada dulu. Saya akan simpan itu untuk kenangan kita sampai bila-bila, kawan. Terima kasih kawan-kawan untuk kamu punya support. Ada juga award kita satu untuk di TikTok lah, kawan. Terima kasih. Besok boleh tu pigi office bawa, minta izin di office. Itu apa, di Sapong? Di Sapong, kawan. Tahniah, terima kasih kawan-kawan. Kamu punya support yang buat kita sampai sejauh ini. Kalau tidak, tidaklah, kawan. Sedih. Kan? Congratulations, terima kasih kawan-kawan. Tapi belum sampai lagi lah, dorang baru mau post bah itu, kawan. Baru mau post lagi. Belum sampai lagi. Nanti kalau sudah sampai, nanti kita unboxing sama-sama. Di Sapong. Kau di Sapong kah, Kom? Cuba kau DM saya, kawan. Kau DM saya sekarang. Gatal na hidung saya, kawan. Kau DM saya sekarang. Mana tahu besok tiada lokasi di sini, jadi kita pigi di Sapong, kawan. Harap-harap internet dia bagus sikit lah, ha. Kalau di Sapong, kalau tidak bagus susah. Susah kalau di Sapong kalau tidak bagus. Nanis, terima kasih. Congratulations. Terima kasih semua kawan-kawan. Itu kamu punya hak sebenarnya. Cuma kita tidak dapat kasih patah-patah. Untuk saya, saya tiada, kawan. Saya betul-betul tidak ada apa-apa kalau kamu tiada di sini. Betul-betul tiada, kawan. Saya tidak akan sampai sejauh ini kalau kamu tidak ada di sini. Kom, terima kasih. Saya tidak akan sampai sejauh 2 tahun ini kalau kamu tidak ada sama-sama saya, kawan. Jadi sebenarnya itu plak itu, itu penghargaan daripada TikTok adalah kamu punya. Saya tidak ada hak sikit pun tentang itu, cuma agak mustahil untuk kita kasih patah-patah bagi 100 ribu orang bah, kawan. Jadi saya simpan itu plak untuk kenangan kita sampai kita punya penghujung kita punya career nanti, kawan. Mungkin sampai satu hari nanti kamu tidak mau kawan saya sudah. Jadi saya berhenti buat karya di dalam TikTok ataupun saya berhenti untuk berkarya di dalam media sosial. Jadi ada satu kenangan yang saya akan ingat sampai bila-bila yang ada di depan mata saya, yang kamu pernah bersama saya di dalam perjalanan begini. Terima kasih kaya, kawan. Terima kasih kamu. Daripada dulu sampai ke hari ini, daripada 2 tahun yang lalu, kamu masih lagi ada duduk sama saya bercerita-cerita. Angkol minta baju Paramitos. Tiada, tiada sudah, kawan. Kan Cahir, tiada sudah ini baju, kawan. Ini tinggal ini lagi. Tidak tahulah kaya, kawan. Ada baju yang sudah kena bayar tapi tidak dituntut, kawan. Kena jackpot berhenti. Tidaklah, kawan. Saya sayang, kawan. Saya sayang sama kamu sebenarnya. Satu dua hari saya tidak buat live, saya rindu, kawan, sama kamu. Tapi macam mana, kadang-kadang ada yang macam yang hari tu pigi menyimin kuburan, memang tidak boleh elak sudah, kawan. Saya kena balik pigi buat kuburan mama saya. 3 hari tidak boleh buat live, kawan. Jadi memang tidak boleh. Saya pandai rindu, kawan. Macam mana, kawan, ah? Apa pendapat kamu, kawan, ah? Ada orang yang sudah bayar itu baju, tapi sampai ke hari ini sudah 2 tahun, kawan. Ada dua baju saya belum antar lah, itu memang saya mau antar nantilah, kawan. Macam ada tiga orang kamu datang sini. Dua saja. Saya sama kawan saya satu. Yang dua orang saja datang. Buat baju lagi. Saya punya bank rosak benar, kawan. Saya punya bank rosak. Sekarang saya pakai bank orang bah ini. Untuk yang transfer daripada ini kamu punya hasil kamu yang kamu bagi di sini, saya kasih transfer pigi bank orang. Saya pegang dia punya kad, kawan. Kan? Confirm banyak yang beli. Cikgu tiada kau rindu kah? Tidak. Oh, yang besar badan itu kah? Tidak. Yang tinggi daripada saya. Tapi bocah lagi tu, kawan. Habis sudah live, kawan. Congratulations, Uncle. Terima kasih, Alice. Love you. Sanuak, Sanuak. Terima kasih. Terima kasih, Sanuak. Apa, kawan, ah? Yang lebih tinggi dari saya, saya pendek lah, kawan. Kecil bah saya ini, tapi gumuk. Uncle pinjam kad saya. Ah, jangan. Bikin lagi, Uncle, second batch baju. Yang itu, yang ada nombor, kawan. Yang ini tiada sudah, kawan. Kecuali kita buat desain baru, full sublimation. Saya akan runding sama si Poco lah. Nanti saya balik dulu lah. Habis sudah live, habis sudah live GT YMIIS. Uncle pinjam jari kaki. Bye-bye. Sekali lagi dari Papar hadir. Terima kasih, Jawani Aman Surya. Lambat bangun, GT, habis sudah sunwalk. Terima kasih, Aloy. Terima kasih, kawan. Terima kasih. Kawan, kita mau end awal. Minta maaf untuk malam ini, kawan. Nah, kita kena end sudah sebab besok saya kena check out sebelum jam 12. Lepas tu kena cari lokasi. Berapa harga? Kalau dulu ini saya jual 80 ringgit tau, kawan. Tapi full sublimation lah sampai ke hari ini. Ini baju saya sudah pakai 2 tahun, 1 tahun lebih. Masih itu juga warna dia, kawan. 1 tahun lebih ini baju yang saya pakai setiap masa. Saya cuma ada enam helai baju dan tujuh seluar. Seluar saya ini, kawan, saya ada tujuh saja ini. Boxer saya pun tujuh, itu saja. Itu saja, kawan. Saya tiada baju yang macam orang yang ada kot-kot berlawa-lawa, tiada. Saya hanya ada tujuh helai baju sama, enam helai baju, tujuh helai seluar. Boxer saya tujuh. Itu saja saya ada di dalam hidup saya, yang lain tiada. Cempaka, terima kasih. Baju yang 88. Mana ada 88? Maskot. Besoklah kita jumpa lagi, kawan. Nanti kita runding balik lah. Nanti kita bercerita balik lah tentang pembuatan baju lain. Tentang pembuatan baju nanti kita bincang, kawan. Dadag, terima kasih. Nanti kita bincang. Saya bincang dulu sama dia punya designer, sebab saya mau ambil orang tempatan di Sabah ini untuk jadi designer dia. Oh, dari si Pokok. Nanti saya, inda, yang ini tidak. Ini bukan si Pokok. Nanti kita ambil dari tempat si Pokok. Mungkin boleh dapat yang lebih murah lagi lah kalau tempat si Pokok. Ini bukan si Pokok ni, ini dari KL ni, dari KL. Nanti kita bincang si Pokok. Boleh, kawan? Frederick, terima kasih. Nelo, terima kasih. Nanti kita jumpa, kawan. Terima kasih kamu malam ini. 3 jam 3 minit kita bersiaran. 25,900 total view, kawan. Terima kasih kamu yang masih stay di sini. Terima kasih 1.2 million tap-tap screen. Liwa-liwa. Valerian, terima kasih. Ada jumpa palandok, tiada. GT, sini yuk makan. Sini yuk GT. Memang sini yuk GT, kawan. Terima kasih kamu punya 1,000 share. Bom Bom, terima kasih, Bom. Terima kasih untuk rezeki yang kamu kongsikan hari ini. Jess, terima kasih. Terima kasih semua kawan-kawan. Terima kasih si Kaja, terima kasih Crystal Nova, si Johnny, si Eri, si Helena, terima kasih Elisabel. Semua kawan-kawan yang saya tidak sempat sebut nama, minta maaf, kawan, ha. Minta maaf, Brother John. Ha, alai, terima kasih. Kawan, minta maaf juga di atas ketidaksempurnaan saya malam ini. Kalau ada salah dan silap, terlepas kata, bida tutur bicara, bida saya punya perangai, atau ada benda yang saya buat yang buat kamu tidak suka, minta maaf, kawan. Nanti kita jumpa lagi. Love you, kawan-kawan. Bye-bye. Bye-bye, kawan. Alai, terima kasih. Terima kasih, kawan-kawan. Bye.